Ka kipah uve o Pakai. Jing masa chun le Saigon le Paite, ei dalha jing jongle, na houbung hi Jesu Christa hin um Pathen in damna pha eipeh jin, eipehtu Pathen Jesu Christa chu loupina chang tahen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amasapen in, phat jouse eilhan u pe diuvin, Evan Seiminthang Pakai Jesu minin kakouve. Phatthei ho jouse Pathen henga taona nei inge kate, namit nasing un lang. Hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, amen. Hallelujah. Kahinnau le kadamnau, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen. Hallelujah, amen. Atonsot a kikhel ti neilou, ka Pakai Nazareth Jesu ka Pathen. Nangailutna le lungsetna jal in Pakai. Hallelujah. Hi Vailou local miten Pakai, tha le jung sengin hitichun Pakai, gunchu tah le tomngai tah in Pakai, anatoh nauva Pakai, boina le hahsatna ima umlouvin, nalungsetna in Pakai, tunia jonate neipeh uva namin ngeiya hondoh theina dinga phat pha, nikho pha neimusah jal un. Hallelujah tin ka Pakai Jesu Christa namin kathangvah nahi. Hallelujah, tunia Pakai, hikom muna hung kalsong kasopi u le naote hin, kabonchauvin Pakai nangma na Lhagao Theng in, hallelujah, kaphat ho neimanpi uva, tunia hiche lai muna Pakai hung hongdoh ding tu Reverend te, Pastor te ahin Lalpa nangman alungthim ngaitona nangman hung mangchan lang, eisuboi thei u le eisunohpha thei ho jouse toh nangman neichomkhen uva, kaphat ho jouse hi Pakai, nangma Lhagao Theng panpina le kithopina ngaicha in, kaphat ho hi nangma khut a hin lhan a, hichenga chu min jouse lah a min chungnung pen hing jing ka Pakai Nazareth Jesu namin theng panin namin a hung thum kahi. Tuhin minister pa kounan Sister Chongmoithem in Pathen vahchoina la khat eisapeh u phante. Tuna pu le pa ten seitha ji khom a, ana tungdoh bang khojon hi. Chungbang Pathen in khamsang phatthei boh in lang, nangma min theng loupi hon na dingin. inauguration eibolpeh ding Reverend T.L. Sema, Treasurer, United Pentecostal Church North East India, Imphal District, ama pang ding ahin, ama kichai chai le dedication and blessing prayer, Reverend Y. Noren Singh, Superintendent of United Pentecostal Church North East India, Imphal District. Amani phat hi akichai chai le indoor program hung hi ding ahi. Hichu kahin hesah ahi. Pakai Jesu Christa chu thangvah in um tahen. Kipa um kasah in, tuni athohkit ni loupi tah a, houin church new building teu kihong doh thei dinga hitobang phat phai chun ahi kakipah mama jingin. Chule tunia hung khom ho jouse jong Pathen tamtah in phatthei naboh hen lang. Chule nachunga jong Pakai Jesu Christa min kipa thu kasei in ahi. Hiche houin hi phat sot tah a pat a ana kisah in. Chule hondoh theilou iti diu ham in houin isah le boina tamtah aumin hiche kal a chun hung kisa chai in, chule tunia hung doh thei dinga i um u hi kagel le loupi kasah in. Chule hiche Khengjoi lhang a dinga jong hitobang iga tundoh u. Chule chulai khosung, khochaga iti diu ham, insung jong tamlou ahin hitobang Pathen hatna jal a hung kitungdoh ti ho kangaito le kakipah mama jengin, avelin Pakai Jesu Christa chunga kipa thu kasei kit in ahi. Mipi le pastor ho te Pathen thu gasim kate. Apa David chun temple ana sadoh in vangin asadoh thei pon. Chule achapa Solomon in temple chu ana sadoh tan, hiche honna thu chu gasim kate. Kilhaina ganthah a pang ding Solomon lengpan bongchal 22,000 toh kelngoi 120,000 jen atohdoh jengin ahi. Hitobang hin lengpa le mipi abonchauvin Pathen houin chu athenso tauve. Gamtinin Pakai a kipah la o chohse julsauvin, kipah tah in Pakai kin bol un lang, Pakai kiti hi Pathen ahi. Hethem un, eisempau ama ahin, eiho ama ahiuve, amite ihiuvin, kelngoi banga ama anpha kivah ihiuve. Thangvah pumin akelkot phunga hung lut un, vahchoi pumin a inpia hung lut un, thangvah un amin choi un. Ijeh inem itile, Pakai nunnem ahin, alungset long louvin, a iti in athoh jingin, akitahna chu akhang khangin aum jinge. Pathen in thusim toh kho chu boncha ding phatthei boh peh tauhen. UPC North East India thuneina in neipeh bangin tunia hi hiche Vailou local houin hi lhagao mite ho Pathen thangvahna ding le lhagao a gilkel te ho a Pathen thangvahna le lhagao malsomna tamtah achan thei dingin Pakai khatseh Nazareth Jesu Christa minin kahin hongdoh tan ahi. Jesu Christa loupina jouse. Sim dong kate. United Pentecostal Church of North East India, Vailou Village, Dingpi Section, Khengjoi Block, Chandel District, Manipur. For the glory of our Lord Jesus Christ, this Vailou local church is inaugurated by Reverend T.L. Siama, Treasurer, Imphal District, North East India. To God be the glory, dedicated by Reverend Y. Noren Singh, Superintendent, Imphal District, UPC, North East India, on the 1st May 2022, in the presence of Reverend M.S. Singh, Sectional Pastor, Pastor Paovum, Kangpokpi Section Pastor, Reverend Vom Tonlian, Director, Mission Department, Imphal District, Brother Thonghem Haokip, Chief of Vailou, Upa Khatngam, Local Chairman, Vailou, Vailou Village, Chandel District, Manipur ahi. Hiche hi Pathen in phatthei boh hen lang, hiche houin hi lhagao le tui dangchah te ho dinga jong lhamonna le kipana houin theng hi thei Pathen tamtah in phatthei boh tahen. Amen. Inauguration ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ blessing ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯖꯒꯦ, ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒꯦ꯫ Oh, hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Oh, ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ, ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯏꯁꯣꯔ, ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯩ꯫ ꯉꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ blessing ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯏꯂꯣꯡ churchꯁꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯡꯒꯠꯄ churchꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯐꯖꯅ lasting ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯔꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯕ church ꯑꯃ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯃꯤꯡꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ church ꯑꯁꯦ ꯅꯆꯥꯅ ꯏꯁꯣꯔ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ blessing ꯐꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ church ꯑꯁꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯨꯔꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯍꯦꯟꯅ progress ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯔꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯏꯁꯣꯔ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯔꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯐꯖꯅ church ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯂꯣꯃꯣꯟ ꯄꯤꯕ temple ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯐꯖꯅ church ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯂꯥꯛꯑꯕꯁꯨ, earthquake ꯂꯥꯛꯑꯕꯁꯨ, ꯐꯖꯅ lasting ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ church ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯡꯍꯟꯗꯅ ꯐꯖꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯏꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯅꯪꯅ ꯃꯂꯥꯈꯤꯌꯥꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯤꯡꯗ ꯀꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯎ ꯄꯨꯔꯛꯎ, ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯒꯦ, ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯐꯖꯅ blessing ꯄꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯐꯖꯅ ꯅꯪꯅ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯊꯝꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯐꯖꯅ lasting ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯖꯔꯤ꯫ Amen. Church of North East India, Wailong Local Baptist Section, Imphal District. Tawin Building Thenchon Program. Thupi, ajeh chu ka in chu mi jouse dinga taona in kiti ding ahi. Isaiah 56:7. Nikho, 1st May 2022, Sunday, phat 10 AM. Detail program. Phat vaihom ding, Reverend M A Singh, Deputy Section Pastor, Vachoina la, N G Chongmoithem Leimakhong, inaugurated by Reverend T L Siama, Treasurer, UPC North East India, Imphal District. Dedication and blessing prayer, Reverend Y Noren Singh, Superintendent, UPC North East India, Imphal District. Indoor program. Phat vaihom ding, Reverend M A Singh, Deputy Section Pastor, Thangvana la, Houbung la number 4, O Pathen Chungnung Pen, hichu holsa, koi vin lang. Thangvana tao, Pu Vomtolen, Mission Director, Imphal District. Lemna thusei, Upa Khatngam, Local Chairman. Vachoina la, N G Chongmoithem Leimakhong. Thupi sei ding, Pastor Paum, Kangpokpi Section Pastor. Vachoina la, N G Lamchi Hengsi. Phat ong, thilpeh phat. Pu Thangpao, Building Secretary, houlimna, haosa ho, chule adang dang. Hi haosa ho masanga hi houbung ho, koi houbung hijongle, hiche houbung ho phat um ding ahi. Chule hiche kah a jong, gamla tah a pat a phat lo nom jeh in phat thum jong aumin, hiche kah a kajeh lut diu ahi. Vachoina la, Golhang Paominlun Haokip Khengjoi. Kilhadonna tao, Ivan Jamlal Hengsi. Ngailut Ankong, 4 PM. Evening program, time 6:30 PM. Vaihom ding Reverend M A Singh, Deputy Section Pastor. Thangvana la, Deilhen number 1. O Loupi Pen, Hallelujah. Thangvana tao, Pa Thangkhup, Old Samta Local Chairman, phat ong koi hile, Vachoina, N G Chongmoithem Leimakhong, thupi sei ding Pastor Paum Kangpokpi Section Pastor, kipa thuseina, Upa Khatngam Local Chairman, Special Number, N G Lamchi Hengsi, kilhadonna tao, Upa Jampao, Local Chairman, Deputy Section. Hichu sun program le nilhah program ahin. Tunia houin theng lut thei dinga, Pakai Pathen, ima jouse nangman eibong tup le. O, achol, alou le anatong tute, mistri te hihen, akhosung mite hihen, gamdang a kona Pakai Pathen natong a hung te hihen. Keiho jouse chu nangman eipuiyin. Tunin Pakai Pathen hondoh thei a, Reverend T. L. Sima nangman, suthehna le hondohna nei thei tah jeh in. Hallelujah, ka kipah in, ka kipah in, ka sei e. Tunia ka phat man ho jouse abul a kona, nangin eiumpi uva natop chana Lhagao Theng a nangman eiumpi ding a, eipuihoi dingin tin kipa thu kasei. Ka Pakai Nazareth Jesu na minin ka thum e. Amen. Kipana tao, Mission Director, Imphal District, Pu Bongtolen a patna nei tauvin, ama chunga jong kipa thu kasei nahi. Tuna banin, lengna thusei, Tolupa Khangam Local Chairman, aman aphalona dingin Pakai Jesu minin kouve. Tuni nikho a, Vailou Church houbung khondohna, kin imanna chung uva, lamkai upa, chule gamsung, khang sunga, posa upa henlang, chule posa khalanga, gol le pai henlang, chule lhang sung gam sunga, in kalson hoi jong le, masapen pen in, nabonchauvin, kajana le kakipana salam Pakai Jesu min in kape e. Amen. Hallelujah. Amen. Chule, jan hi, tu mi 70, 80 lam, jan hi nang in. Tunin jong, sa lhanga, jana hung theilou tampi, inung kilo vin, ka ngaito le kipah um kasa in, Vailou kholomcha, in lhomchan. Hitabanga mi degree macha hi jong le, hiche hoi hi kum ni val tabang hi kan sah uva, tuna hi, gamsung lhangsung, chule district langa lamkai te ho toh tuna, chulai hun lupna le thensona kin ineina chung uva, Vailou houbung mite ngailut nei tah a, hung kalson ho chunga kagel le, kakipah a bel in, nachung uva kipa thu kasei kit ahi. Neh le chah, lupna touna, Chengam khat in, nagenthei ding u le, naso ding u, chule, asa genthei tampi um ding jong kagingchan, hijongle, eikham kham a, ithemmona ho, chule ibolkhel u, alhinglou, ipi umta jongle, nang kalson a jouse Pakai mina, ikingaidam diu ahi, hi, kasei nom khat ahi. Chule aban kit a chun, hiche Vailou hun, hung kisa hi Vailou te hi imacha neilou u. Ti chu sum le pai, vaicha genthei hahsa na kijeh chun, gol le pai te ho koma chelou honlou khoh tah jeh chun, hung kibol in. Ingailu jouse in, hiche hung sahna hin, ithopina, inei uvin. Hichun tuchung hun, sahna chunga sum le pai, tha le jung, chule, thilha hung pang jouse, namin cheh uvin, hung kiphah jou hijongle, nabonchauva chunga, Vailou houbung miten, kipa thu kasei uve. Phat chomcha ineina sung uva chun, seiding tampi um jongle, phat ban ban a hung chal kit ding sot tah in man loi tah jin, ami chang chen kipa thu kisei jou pon, akigen jou pon, lama, district lama, lamkai te henlang, Imphal langa, ahilou le Leimakhong langa, tule, Kangpokpi lama, Chule, hojik kavei a, unau kalson ho. Chule, adingpi satsan gamsunga, houbung mite ho. Hijongle, lamkai te local a, local chairman ho lang evangelist ho jongle. Kachang cheh uva chunga kipa thu isei u hijongle. Agomsa a Pakai Jesu mina, ikisalam nau le, chibai kibol nau chu, agomsa tai ti chu la jing lou hi. Hichun, keima phat sunga chun chan chu hin tin, seikhel, hinggom le kingai le mong hin tin, seikha ama le, eiho jouse ding Pathen in phatthei. Kahin kakipah e, pamdang te phat phat. Lemna thu isei piu, Pa Khatngam local chairman chunga kipa thu kasei nahi. Akho kho a mi hung ho hi, kei kana helou kho tamtah um jeh in, Joseph le phat dang a chun, sai katin, tin sai katin. Ajeh chu, eiho houbung sese hile chu kavaihat soh kei hin. Mun dang, kho dang tamtah jao jeh in, akho min ho jong kahet chen lou ahin. Ajeh chu kei gamsung mi hilou ahi jeh in. Tun haosapun hiche kho min ho hi ahin jih chai teng le khatvei chu, kimelhetna sem ing kate, chu hethem ute tia, Pakai min in kahung tao ahi. Chule amasan, thupi sei jou lam le, koi tabang, phat kaman nom e, kadin nom le, kipa thu kasei nom e, ti mi um kha le, kan ta koma hin, hesah uvin ti chu Pakai min in kan ti u ahi. Tuhin, thupipa kouna dingin, vahchoina la isah peh diu nunga chomoi them Pakai Jesu min in kou le. Suipan phat tin, tuman tawin thak phat na tau di hi. Masan, tusun a, damna eipeh uva eipui khomtu, Hatchungnung Pathen, Nazareth Jesu thangvah in um hen. Hallelujah! Hallelujah! Amen! Jesu min in to hiti vele. I thupi u chun, ka in chu mitin dinga taona in kiti ding ahi, ti thupi ahi jeh in, Pathen lekhabu theng mun khat sim doh ing kate. Isai bung 56 chang 7 ahin, chitoh kikop dinga chun Thulhun Thah, Mark bung 11 chang 17 hin sim ing kate. Chuin ajah uva, ka in chu namtin dinga taona in kiti ding ahi, tia kisun hilou ham? Ahin, nanghon gucha michom kokhuh in a nasem tauve, ati. Ti ahil in ahi. Pathen lekhabu theng simnau chu neipan chan cheuva dingin phatthei boh piu hen lang. Isai themgao hi Israel te koma chun, ka in chu mitin dinga, mi jouse dinga taona in kiti ding ahi, tia ana sei. Isai themgao khanga Jehovah Pathen ana sei chu, Thulhung Lui a Jehovah Pathen chu, Thulhung Thah a Jesu Christa ahi ti tunia hi isei lo diu ahi. Ipi jeh inem, nidang laiya chun Israel te khanga chun ponbu ana song uvin, tabernacle a chun chidang namdang kiti mong mong chu temple a lut thei lou, ahilouleh Pathen ahou thei lou. Hijeh chun ka in chu mitin dinga, mi jouse dinga taona in kiti ding ahi, ti ahi. Ahile chun Pakai Jesu Christa Jehovah Pathen chun, hiti chun ana sei in, mulou Pathen chu thu a ana um ahi. Hiti thu chu tahsa phen a hung peng in, leiset a kum 30 ahung leng in. Ahile nikhat chu Jerusalem a loupi tah a alut ni hin, iten sei tam. Thulhung Lui a chu mitin dinga ati ahi na. Mark a chu Pakai Jesu iten sei tam. Namtin dinga ati tai. Hallelujah. Nidang a chu chitin namtin midang in Pathen anei lou ahi. Juda ten bou, Israel ten bou Pathen anei ahi. Adeh le midang in temple a lut thei lou ahi. Ahinla Pakai Jesu Christa hung phat na chun ka in chu namtin dinga taona in kiti ding. Hallelujah. Thulhung Lui Jehovah Pathen chu Thulhung Thah Jesu Christa ahi ti chu hiche a kona chu imudoh thei u ahi. Pakai Jesu loupina chang hen lang. Good Friday anai bong in, Good Friday chu iman chai chet ahi jeh chun chomcha in sei kit ing kate. Mihem in Pathen thu jong hi tahsan dan le deidan, eima ngaidan in Pathen ihou gam tauvin, hijeh chun khokhat le kihou uvin. Good Friday a Pakai Jesu hin modal anei pon, ipi tia le Pakai Jesu hi atha mong mong ahi dem, ati na kihou uvin ahile, khokhat na hin kihou uvin ahile, phung min gasei da ing kate, ajo la min a, agam hi in lam kilhun da lou khan tin, aphung jong chu mai na phung min chu sei da tange. Ahile chapin iten sen haosapu chun, ahipoi, ka ngaito le, Jesu in anu hi, henu ati lou jeh a apute Juda te lunghang a atha ahi. Ti um ta. Pakai Jesu in henu ati lam hekhai le ta chu, vo numei, ati chu na le. Hitabang a Pathen thu jong eima hon ideidan u le ingaidan u idilauvin, ka in chu taona in kiti ding iti ngaito jui talou diu chu na. Hijeh chun, Thulhung Lui a koi ham asei chu, Thulhung Lui Jehovah Pathen chu ka in chu mitin dinga taona in ti chu na le. Ahile, Isai bung 34 chang 16 chu ve leu chu, Pathen lekhabu chu sim un lang hol uvin, copy neilou khat cha um poi ti na le. Hiti Thulhung Lui Jehovah Pathen chu, atina chu thu min thu chu tahsa peh a, ahung pen phat na chun, Jerusalem a loupi tah in alut phat na chun, ka in chu namtin dinga taona in kiti ding ahi. Hallelujah. Amen. Mi chom sei hile, kikal te chu na. Aseipa Thulhung Lui a seipa chu, Thulhung Thah a seipa chu ahi jeh a chu, athu chu kikal lou. Ipi jeh a mitin dinga ti ham, ipi jeh a namtin dinga ti ham? Thulhung Lui a chun namdang ten Pathen ahou thei nailou chu na le. Thulhung Thah Pakai Jesu ahung phat na chu, lhatdamna kot akihong e Calvary a, mitin dinga Pathen ahung hithei phat na chun, Rom bung 3 na chun iti asei em? Solchah Paul in, Pathen chu Juda te jeng Pathen ahipoi, chidang namdang te Pathen jong ahi. Hallelujah. Hijeh chun tunia hin Pakai Jesun nam jing ding ahin ti ahi. Pakai Jesu loupina chang hen lang. Mi tamtah hin UPC ten Pathen thu sei le baptize asei lou le theipoi ati. Baptize toh Bible hi kivop. Pakai Jesu Christa Bible in asei bou chu UPC te sei poi. Pasal khat hin Pathen thu sei sei le Zakai thu asei jing ahile angaikhop behseh un. Zakai thu sei louna dingin thupi tabang hin atahpeh un ahile aman ajel ding chu talou achai chai nan pulpit a kon in Zakai kum banga hung kum inge ti tho tho ati dan diu ahi. UPC in thu isei le baptisma hi Pathen hou kipatna ahi tin seilou theilou ahi. Baptisma thu tu seisot ing katina thu ahipoi na. Hiti chun Pakai Jesu Christa chu cross a kikhen den in. Cross a kikhen den chun mi tamtah in jet lama pa khu UPC ten baptize, baptize atiuvin, jet lama pa khu baptize achang poi ahivanga huhhing a um e. Ati a din 100% dih chu na. Ahivang ipi khang ham ti het ngai. Bethlehem to Calvary kikah chu lunga tahsan a kama phondoh phat chu. Hiti chun vei lama pan Pathen chapa nahi le nang jong kihuhhing in lang, keini jong neihuhhing tangem tia question abol lai jin, jet lama pan ahin donbut chu. Pathen jeng jong naging lou ham. Na, eini suhkhel man mun nahi. Na, ahousetna chu va, Jesu nagam nalhun teng nahi ding. Hallelujah. Napa gam ati am. Na, ka in nati chu na, kapa in nati lou pi chu houin hi. Na le, chu, van gam jong Pakai Jesu gam, houin jong Pakai Jesu in. Hallelujah. Ipi jeh a jet lama pa chu baptize chang lou. Bethlehem to Calvary kikah chu tahsan khang ahi jeh a. Jesu chu Pathen ahi ti lunga tahsan a kama phondoh jeh a chu. Tuni mun loupi paradise a um khom tai. Hallelujah. Kapa hin dong ta ding ati am. Ati pon ahi na. Daniel bung 2 na thu khu ve leu chu. Vana Pathen khat seh aum e ti chu. Thuphon bung 4 na thu kisim kit na le laltouna gang khat seh akidoh. Hiche laltouna chun kelngoi nou tha asat lou e, hallelujah. Laltouna khat speaker seat khat kidoh a, adang tou thei lou speaker pa bou tou na le. Laltouna vaihomna chun kelngoi nou tha asat lou Pakai Jesu ahi. Hiti chun tunia hi ka in chu namtin dinga taona in ati, hallelujah. Kapa in chu namtin dinga taona in akiti pon ahi. Ka in chu namtin dinga taona in ati. Hiti chun ngaito i ti mi sopite ho, imun lhuna dinga chun sum le pai tamtah isah u ham. Nupi ho atamjon houin ahin alungkham nau. Aga polut uvin vaibing khat ahung teng le vaibing in kipudoh ding. Hiti chun ilungkham nau ngaplhan nan mang hiti. Ipogi teu ngaplhan nan mang hiti. Na, hiti chun tunia jong lam field hi koi lamna dinga kihoi hintem. Na, eiho lamna dinga kihoi ahi. Sepai le bishop sao ding hi. Che khom ahi. Sepai hi nga la bishop sao ding kabol nom poi ti chu sepai lhinglou chu na le. Hitabanga UPC le lam ha che khom. UPC hi nga le lam thei ti chu. Kei chu ka talent ahipoi ti. Kei bang hi lam dong kasa kasa ahi ba kahung pen pen chu lam ta lam ta ei kiti jeng lou ti chu. Na, hiti chun tunin Pathen vahchoina iti sei em iti a le. Psalm number 100 chang 4 chun, thangvah pumin, thangvah pumin akelkot phunga hung lut uvin, vahchoi pumin inpi sunga hung lut uvin, thangvah un amin choi-at un. Hallelujah. Amin choi-at ding chu koi min choi-at ding ham na. Isai bung 52 chang 6 chu ve le, hijeh chun kamite kamin ahin het tei ding uve. Hallelujah. Jehovah jong Pathen min ahipoi. El Shaddai, El Sabaoth, Elohim ti ho jong Pathen min ahipoi. Pathen min dinga kipe chu Isaiah chun bung 7 na thu ho chu ve nai. Nungah khat gaijin tin, amin a Emmanuel nasah ding ahi na. Emmanuel chu Pathen in eiumpi uve, hallelujah. Matthew bung 1 chang 23 chu ve le chu. Nungah theng khat gaijin chapa khat ahin tin, amin a Jesu nasah ding ahi, hallelujah. Kamiten, kamin Pakai Jesu loupina chang hen. Amen. Jesu na gam na lhun teng le he van gam neipa chu Pathen hilou ham na. Amun theng phunga chun vahchoi un. Na, agelkop phunga Pakai chu vahchoi un. Psalm number 100 chang 3 a chu, Pakai chu Pathen ahi ti heuvin. Pakai chu Pathen, Pakai chu koi ham ti Bible toh kina ngai jin. Solchah bung 9 na thu, Solchah Paul pengthahna thu hung asim uva ahile. Vai Damaska khoa chu akho lhu tan ahile. Pakai nang koi nahim tia question abol chu. Ita se de. Na. Jesu pa chu kahi ati am. Nahoupau Jehovah chu kahi ati am. Ahilouleh kamin a umpoi ati am. Ati loupi chu na. Pakai nang koi nahim tia adol lai in, suhmang dan nabol set Jesu chu kahi, hallelujah. Hiche mina chun Kolosa bung 3 chang 17 a, thulam a hin natoh lam in nabol jouseu Pakai Jesu min a bol in, hallelujah. Na, Pathen min hi. Mose te hon ana toh uva asei lou. Na, ahilouleh Manoah te hon ana toh uva asei lou. Jacob in jong atoh a asei lou. Ahivanga solchah Paul koma hi kiphong a. Philippi mite koma solchah Paul. Akhang akhang a, ana ki-im thugu chu, amithengte ho lah a kiphongdoh tai. Hallelujah. Chuchu Pathen chu chedol chu. Na, hijeh chun sopite ho, ihou diu Pathen, ahilouleh amun theng a ivahchoi diu Pakai chu het ngai hi chu. Helouva vahchoi hi kichat um tah hi na. Kei, helou thilbol hi aboi dan hi. Kanu chunga pa hi imacha helou. Nidang lai a chu SDC hi na ding la. SDC pa toh kakilhon le. SDC pa chu pa vu opi talou va, kanu upa chu opi soh kei ni. La toh opi kithei lai talou na. Hijeh chun ihou Pathen ihet chet ngai chu midang toh bang khat in pa ahi, achapa ahi, lhagao ahi. Minimum chu. Hijeh chun tuna hin, vah hechen in vahchoi chim ponge. Ivahchoi ding Pathen chu het ngai chu na. Kamiten, kamin het ding le, hallelujah, anom na lou. Kasei, kasei jeng in angai khop loi um mai thei ta. Nidang lai jin, ipu ipa ten Japan gal lai chun, Tuithe kong toh anu uvin, Japan len a chana chana uvin, ging ding ding in Japan len, hui len kong ti in, ana la chana uvin. Ahivangin Japan te thepha lou hi le chuna. Hitabang a chun Pathen, helou Pathen, a dinga maicham. Isem tamtah aume. Hijeh chun houin hoitah tah isah uvin, asunga koi cheng ham ti jong helou tamtah um. Na, ipi jeh in. Amin apoimo dan chu ngaito hite. Hiche mun hiche houin a cheng ding hi koi ham, apa ham, acha ham, Lhagao Theng ham ti hetchet ngai chu. Na, pa phana thu ana um in. Hiche thu ana um pa chun, ka in chu mitin dinga taona in kiti ding ahi ati. Thu ahung pen phat in, hiche chapa chun ka in chu namtin dinga taona in kiti ding ahi ati kit na. Ahile Pathen pa le cha chu chom chom le ka in ka in ati gel lhon le koi in hi tam u ding. Apa cha lhon a kiboi lhon talou ding o. Apan jong ka in ahi ati. Achapan jong kei ka in ahi ati kit. Ahile tunia koi in a kikhom hitam le. Na, hijeh chun, John koma John bung 10, thu chu, John bung 20 thu chu sim ahile, ka Pa le kei chu khat kahi. Hallelujah. Amen. Na, hijeh chun Jehovah thulhung lui Jehovah Pathen chu thulhung thah Jesu Christa hi. John bung 5 chang 23 a chun ka Pa mina hung kahi. Jesu min hi Pa min hi chu. Na le, ahile Chapa min dinga Jesu nasah ding u ahi tile, Chapa jong Jesu hi kit ta. Lhagao Theng chun, suhmang dan a bolset Jesu kahi tile. Pa min jong Jesu, Chapa min jong Jesu, Lhagao min jong Jesu ahi. Hiche min a chun nabol jouse bol in, ini hon jong le, Pakai Jesu mina hon ngai a. Ikichen jong le Pakai Jesu mina kichen ngai a. Min apoimo dan dan chu. Tunin speaker ding pastor kiti le koi pastor ding. Houbung jousen pastor nei chu. Na le, pa ti jong min hilou. Na pau diabol ati chu. Na le, Diabol jong hi pa ahi chu. Na, hijeh chun pa ti chu min ahipoi. Hijeh chun tunin ka amun theng a chun Pakai chu vachan un. Hi vachoi ding pa chu amun theng a, a in a hi, a in neipa chu het ngai ahi. Tuni isei doh lou e. Ka in chu taona in kiti ding ahi, ti pa hi koi ham ti hetchet lou ahi. Tunin kitao thei lou ding. Pakai Jesu, ka Pa min a thum nati pon. John bung 14 chang 14 a chun, ka min a nathum u chu ipi le kabolpeh ding nahiuve. Hallelujah. Hiche seipa chu koi ham, Pakai Jesu ahi. Ti tuni a hin seidoh lou ahi. Solchah bung 7 chang 59, 60 thu kisim a le, Stephen sunga seli lai chu ipi asei em? Aseli ding kon chun hatah in apeng in, Pakai, hiche chonsetna hi amaho min a sun hih in. Na, Jesu ka lhagao lan. Hallelujah. Lhagao la ding jong Pakai Jesu. Na gam na lhun teng van gam neipa jong Jesu ahi. Koi ham adang um? Na, i hol nalai. Ngaito, ngaito. Hijeh chun i vachoi diu jong Pakai Jesu ahi. I hou diu, i taona diu jong Pakai Jesu ahi. Pakai Jesu min in ka thum e ati le, midang umna nana, pa umna nana, ida chapa min a kithum di. I hetpau min a i sum diu ahi. Pa thudol le chapa thudol khat kasei beng katin, ajole achaina lam khat hin nei kit ing katin. Mizoram a hin Presbyterian ten Tuikuk ho koma Pathen hou ding kasei uvin. Pakai Jesu Calvary Cross a ul thisan a lonna thu ahung sin. Ven, Pathen in vannoi angailu behseh in, achapa neisun hi nang le kei dinga, eilhatdoh dinga, ul thisan kai hel a, ahin sol ahi. Ipi dia Pakai Jesun He Pa tia kisel ham ti chu toh kasei beng katin. Ama hi Exodus bung 6 chang 6 thu hung sim leu chun, ngaijin vo Israel, na Pakai na Pathen, Pathen khat seh. Egypt mite sun sal a natan nauva kona banja a kalhatdoh ding nahiuve. Abanja ding hi Mose khang a hi Pakai Jesun ana sei ta chu. Hijeh chun cross a athi masang sea chu, athi theina dinga cross a eilhat theina diuva chun kisel ahi. Khatvei lele Pathen hin asei na tha bu na chu. John bung 8 chang 56 kisim leu chun, na pului chun keima nikho mu ding akinem in mu jong amun akipah lheh jeng e, ati le. Na kum 50 bon lhing lou laiya, ka pului u Abraham iti namu ding ham tin asena ding sung akilah uve, ati chu na. Pakai Jesun iti adon le, he, se mu chun kasei khel tai ati am? Ati pon ahi, tahbeh beh a kaseipeh nahi, na pului u Abraham masang peh a ana umsa jing kahi ti, hallelujah. Kei sei ham? Bible asei ahi. UPC te sei ahipoi, Bible asei. Na, ana umsa peh chu ipi ham, thu ahi na. Hiche thu chu tahsa peh a hung pen phat a hung soh phat a, Pakai Jesu chu ahi, chapa taitah a pun ahi bouve. Hijeh chun, hiti chun, ka in chu taona in kiti ding ahi. I lungkham nikho teng le Pakai koma lhun itiuvin. Pakai vahchoina mun a mang hitiuvin. Hiche pulpit hi i nop nop seinan mang poi hitiuvin. Kinel kibaonan mang poi hitiuvin. Mibang khat chun sermon kabol ding jongle, tuni kakigotna pa hung kikhom e. Thu seina tang ti loi jong ma chu. Sermon mun hi, hiche pul mun theng hi, mi kapna le, kiphona le, kitaimona iman lou ding ahi. Pathen thusei chun Pathen thu bang tah, atahsan bang tah in thusei ti. Hallelujah. Hijeh hin kangaito le vannoi leiset tamtah vannoi itahsan u jong hechen pouvin. Tunin vang phailou te, genthei chaga jongle, ihou Pathen hechen itiuvin ti kasei doh nom e. Ihou Pathen in thi chana dinga ginum a um hitiuvin. Miten eisimin, eiteuvin, itobang thu hoi sei jongle, i umdan na hi min eite hi isei doh nom ahi. Psalm number 84 chang 10 a chun David in iti asei em, Pakai inpi a hi nikhat seh seh jong um kanom. Mun danga nikho sang khat um sangin jong Pakai in a nikho khat um kanom e, ateng le, gitlouna ponpu a um sangin Pakai kelkotna a nikhat seh seh jong um kanom joi ti chu. Hallelujah. Pakai kelkot hi ngai ti. Pakai houin hi ngai hi ti ve ti kasei doh nom ahi. Ihom uva da agik le minu ten pon sop ding kichoi a lui lam kijum. Mipa ten chomkhat ga kijam e, tia na kimu. Idan hung kikhop lou ham tile. Chomkhat ga kijam le kana im, kahai. Nute ho la pon sop. Koi kikhopna ding ngai si ma. Pakai houin ngai hi ti ve. Ipi dia Israel te Zion chu kasumil ahile, kale hi kadang a beh jeng e. Zion chu ipi dia ngai ham. Pakai chenna a gel. Na, hiti chun tuni nihon jong, hiche mun hi taona in amang hiti. Kinahna mun le kinelna mun a mang louva. Helou te hetsahna ding le, mulou te musah thei ding ahin pan la hiti ve tiu hi. Avel, avel iga kitem nom kit uvin. Hijeh chun vannoi leiset hi mi jouse hi. Aneilou ten jong kinei nom ta, sum le pai jeh a kiboi jin. Neh le chah, sil le chen a kiboi jin. Tunia na ko ho hung lou ho jong. Ipi jeh a na hung lou ham tile, in chenna din sum le pai a boi. Leiset le kholjinna. Laisah te, leiset a hin kholjin kahi. Ti aisah. Ahivang a kikhol dan dan. In chen nom dan dan ka ngaito na. Nilhah khat jong chun kasei in. Akidam a ahile la hi sem phat in go hen lang labu ho. Houbung la ho hi. Asem phat lou le eipansah leu. Publishing board a hin kipang le kati jo. Ve tang. Jesu nei hin anu, mihao te nei jou lou ti te, ahilou le, Jesu min kivop jing in lang ti te, khel ding atam dan. Ipi jeh in, Jesu i kivop sang uva, mi bang khat chun iti sei ding ham, talap kivop jing in lang ti ding lou, phone kivop jing in lang ti ding lou, sikhar kivop jing in lang ti ding lou, khel ding atam atam. Na, Pakai Jesu Christa i nei lam ana kihaimil ji, ana kidalha ji. Na, hilou ham. Lhagao mi tahtah in jong, hijeh chun, insunga bou hi Pathen Lhagao chensah. Jesu umna chu mun jouse a nom kiti nga, ahivanga houin teng le, khaini ni hon jong, aga pai uva. Jiva devotion a kaha mu chu. No lang vang ke, to lang a. Houin pam a ga pai uva, sa do uva. Jingkah devotion a bou Jesu toh kihou ding ahipoi. Nilhum geiya phatseh a Jesu Christa toh kihou hi poimo ahi na. Ka ngaito leiset, o, Pakai Jesu Christa hung hen lang hin ve hen lang ichan in eimu ding le. Kei ja hin ga umna ding na, ahilou le lam lam te ho hi, hoilai mun a man ding ham. Sepai te training hi, Shillong a abol uvin. Ahivanga Shillong a huga akap lou pi chu. Kashmir a te, ahilou le Bangladesh boundary a te, mun chom chom a, i gam, gamdang ho laila ho, galmi te kikap chu na. Hitabang a hiche mun hi an lahna hi. Training center hi, i lam teu, lhagao mi hina te ho hi, i inkom teu, i insa, i khojet, i khovei teu, koma manchah hi. Hilai mun hi mangpu hi ti ve, hijeh chun Pakai in hi, ka in hi taona in kiti ding ahi, tao khalou hi jong tu. Na, hilou ham, achaina ding in o. In jong a Stephen chu ga ngaito Timothy sopite ho, lhagao mi kampao chu. Sunga seli diuva chun Pakai chonset ahi, amaho min asun hih in ati. Eiho kihil a bang chu. Mi khat bang, a insahpa ahung thi na hile. Taona in mansah. Pakai, hichepa chungchang nachanga nana tan lou, nahet chet lou, kahung tel i tan khom ding ahi ti chu na. Eiho hile, Pakai, hichepa chu lolhinna, hichepa chu tokahna pehna, hichepa chu salaina koi ti diu chu. Lhagao mite vang chu nachonsetna amaho min asun hih in ati. Hallelujah. Hiche chu ahi lhagao mite. Hitabang a chun taona iman teng jongleu, ngaito hite ve sopite ho. Mi bang khat chu lhagao mi taona man lou le khat kot tin, ten na um chu, khat kap ding ten na um e. Hiche mun ding chu lou ahi. Lhagao a gilkel damchate, oivana iman diu mun ahi. Kitilkhouna ding mun ahi. Ka in chu taona in kiti ve chu apa in ahipoi. Apa in a vang chu nop nop sei thei ahi. Aneipa Pakai Jesu Christa in ahi jeh in, ama lungdei lam le, ama hung kit nia, ama lah thei dol ding le, ama toh kichen diu ahi jeh ahi. Tunia hi, ama mitlhunga i um hi poimo ahi. Nungah jong chadong manu a dinga, nungah jong chadong mapa dinga, aginum lou ahile, adong mapa akhen thei ahi. Hijeh chun, Rom bung 6 chang 3 a, chang 5 chun, eiho, solchah Paul in aga lah neo dan chu ngaito hite ve. Eiho, Christa baptize chang chengse hi, athina baptize chang ahi nahet lou u ham? Hinkho thah jop theina ama toh kijop man ahi. Athi ni banga thi hiuvin, athokit ni banga jong tho ding ihiuve. Hallelujah. Na. Hijeh chun thokit ding chate hi diuvin. Hiche mou von chu eipeu ahitai. Hiche mou von chu ipi ham solchah, Thuphon bung 19 chang 8 na khun, aji ding nu chu, akivonna ding, tonjih pon nem val lai lai, kipe ahitai. Hichu mitheng ho chonphatna ahi. Hallelujah. Pakai Jesu mina baptize chan nau hi, Christa in kivon nau hi, Galati bung 3 chang 27, 28 na. Nangho Christa baptize chan hi, Christa in kivon nau hi, numei pasal, sol le sol lou, Juda mi, Greek mi, Abraham son, gou lo ding nahi se. Chitin namtin, kigop khom thei chu Pakai Jesu min ahi. Hijeh chun namtin dinga ka in chu taona in kiti ding ahi, ahin ti lona chu. Nidanga chu Israel ten bou Pathen ahou thei a. Israel te bou tabernacle a chu kithoi thei uva. Hijeh chun, Isai themgao koma chu na ponbuh sun chu kehlen in. Ponbuh sunna mun ahin kehlen phat na chu mitin dinga taona in hung hithei ahi. Ti jong chu tunia hi ka thu hi ga he tiuvin. Sei ding chu tamtah um nai, hijongle, chomkim pen a kahin sei thei dinga kagel a kahin sei ahin, hijeh hin sei ding lel jong tamtah, chilam chu sei le, chilam chu sei le, ti hon pha pha, hon hoi hoi ahilou le, hoilai North East a, ti ho chu kahe mama jing e. Hijongle tunia chu chu kasei nom poi, a in neipa hetchet a poimo ti thu a. Thulunglui Jehovah Pathen chu, thulung thah Jesu Christa ahi. Hiche in neipa chu Pakai Jesu. Hiche ka in chu taona, namtin dinga taona in ahi, taona in kiti ding ahi ti neipa chu Pakai Jesu ahi ti. Achungchang isei nauva, chang cheuva dingin acha ngai jouse, Pakai Jesun phatthei boh piu hen, Pathen in ataona dingin, kaphat chaina dingin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, lamdang ngailou Nazareth Jesu min theng loupi kathangvah e. Lengkhona le Pakai ho Pakai thempu chungnung Nazareth Jesu tunin o. Nadinga rilel tah le jong Pakai nangman keima imacha kachih thu le kathem thu sei ding le chalai muna ding tah kahipoi, himahleh Pakai. Nangman neilungsetna jal in Pakai tunia ka in chu mitin dinga taona in kiti ding ahi nati a. O, thupi a man in Pakai nangman themlou le helou sasa in Pakai nangman kimlouva kahet u, kimlouva kaphong u. Himahleh ngailute lungthim a nangman thu nasei na malsom a phatthei naboh ding ahi. Loupina chun najabon kumkho na malchan in lungsetna malsom. Hetthem theina le Pakai. Lhagao a kipana kihou dingin jouse la min chungnung pen. Eihuhhingpu ka Pathen u khatseh. Hingjing Nazareth Jesu Christa min in kathum e. Kakipah e, kon da khun da la ne. Amasapen in, Headquarter New Lambulane a pat a kipa thilpeh anei nom jeh in ama chu phat peh u hite. Local a pat a pat thilpeh ape nom uvin, chule tu chunga hitibang building thah, Bailong local ahonna chungchang a keiho jong, tepna ho anpe uvin, kakipah lheh jeng uvin, kakipah vetsahna dingin, belpi khat, Evan Thangboi chun, Seiminthang in choi hen lang, local chairman, upa khat lamin, en lah peh phante. Local chairman chu le upa Gominlun ahin Gangte, chule secretary le tol upa, upa CH Boisen ahin, treasurer chu hile, tol upa CH Lalpum ahi. Headquarter, CH Lalthom, New Lamlen, headquarter local ahi in, treasurer pa nama jong. Boncha khat le khut beng ute. Game Village local chairman. Keiho jong local, Game Village local na kapi nom uvin, local chairman. In thilpeh sin choi le phat te. Chule belpi chu in mai ka koi uvin. Chuchu ka hol mo koi lai a. Local chairman pe le phat te. Vailou local Pathen damden phatthei boh hen, kakipah uve. HC hi um talou. Tonsot gama in dalha Reverend GK Khupse achate hon apa hetjingna dingin, hiche wall clock hi ape nom uvin, hiche houbung thah, building thah lopna le kipapina vetsahna dingin hiche hi local chairman lahpeh phat te chule, sopinu Hechongthalheng in Reverend B Suna ding ti phat te. Jingna dinga, chate hi. Pakai Jesu minin amaho. Pakai Jesu minin. Abanin Dingpi section. Dingpi section te phat. Dingpi section te, Vailou local te hi tamtah kipanpi nom in hijongle, sunga hi section sunga hin, thah kisa tampi nei un. Jo khamin, lhangpi a section ten pan lah pan ni kiti ni pulam neosa, kigo hin chi hi Vailou local chairman Pakai Jesu min kan e. Leimakhong local te. Le Christa jal a ka sopi Vailou local, keiho Leimakhong local miten jong ka ngailut nau ka kipapi na jal uvin, Pakai Jesu min in ka pe uve. Team Dingpi. Team Dingpi houbung in jong tuni pat a, hilai mun a, kipa thilpeh kahung nei thei jal uvin, masang Vailou te houbung jal in Pakai Jesu Christa thangvahna eipeh uvin ahi. Tuni a hi thilpeh tampi kanei jou pouvin. Jangkhai pen in tin jong kahin pe nom uvin. Jesu, Team Dingpi local in kakithopi nau le Vailou houin asahna te ho kipapi nau, asahna jal a chu, houbung mipi jouse thakhel a, keiman tuni sun phat a hi Vailou local chairman pa, hiche pehna kahin nei e. Chule khat kasei nom in, Team Dingpi haosapu hi ahung thei pon. Hichun aman jong, Vailou houbung ngailutna jal in Belkang kham khat in peuvin ama chunga jong kipa thu kasei e. Ai ten. Sa, ding pe bu. Keiho Phaisanjang te jong. Sopi Vailou te, hitabanga houin te hon tundoh uva. Tunia hon thei jal uvin. Local miten jong kipapi nan, hiche biakang hi kan pe uvin ahi, Pathen koma phatthei boh tahen le. Ka kipah uve. Chamtal. Kihon sung miten jong, Pakai Jesu min jal in, houbung local miten, ka tete ni, nana het jing na ding u pai chi, adim jong kan tao a, Pakai Jesu min a ngailut lut pa kan pu e. Ol Chamtal. Mi khat in i koi to tamo, houbung mi ta. Asa ta um lou ha. Amen. Ol Chamtal ten jong, hello. Mi ta na kipapi na in. Athil a ima chu, kichenna le bel hung hi ding in. Abel jong chu, akicha te ta poi jong le. Bel ho ahilou le thil dang dang ho sangin, sum jo ahile, bai sam jo e, amo ding dang, phalom le tia chu keiho houbung in la, hiche dangka 5000 hi, envelope a hung man lou le a chu kan, i khat ding ho hi, hiche ngai lou houbung te hon, hiche Pakai Jesu min a kipah jal a san mi ding in, keima, hiche, Pakai Jesu min a kan e. Vajang. Ol Chamtal houbung mite Pathen in tamtah phatthei boh tahen. Vajang. Kei le sumin happy thim ta ho. Se be se le ke se ta ka te. Vaiao local in jong, Vailou houin sah kipa, ka kipa ve ti vetsahnan, dangka 3000 kan topi uve. Hiche sang khat hi, L Dalmul, local in, ahin thot ahi. Hoilen. Le, amen. Yo, konin local in jong tampi kitu bei ka lo, ne jong le la. Mo kwa ngai tu tampi kyo jong kan ya lo jong kan kikham tu ki jong le. Mo kitu ki ngam ka ti minin. Chen dong ya la hi. Local chairman pa ko ka ti ni kai so. Mama kicha thim ka ka dal ka. Nute hon, Ladies Society jong welcome ka bu khat. Local mite le, le department te, Hoilen Pathen in phatthei boh tahen. Imunomjang. Chairman pa bu ye. One, two. Moncham um am? Kipa umin, Pathen lungsetna chauvin, tunin, hiche houin, Vailou local hon, sanga, keiho, local jong, sanga, kanei jou pouvin. Hijongle, kabol thei pen ho, thilpeh, sa, kanei jou pouvin. Gandhi hi luchang. Luchang a thupi pen hin tulai a hin. Hiche Gandhi hi luchang hi, asunga ijat a hin vang kathei e. Number hi local miten kipe tauvin tin, hiche hi kipa masatna jal le ngailutna jal in kahin kipe, local, Molcham local ten. Chule keima hinan, lamkah twi kah a charonna nei ven, kakimu e. Tukum hi keiho Manipur government a kisih lou jeh hin. Bill kakai lou thei lou hi vai ti tu be, kitin taute kakipah e. Molcham houbung mite le, U Lalzam insung mite, Pathen in tamtah. Mana malai ham? Houbung level a um nalai ham? Ka kou hai. BYD te ham. Personal ham. Section BYD te. Section BYD te jong, Vailo local, houbung mite, houin than sa jong chu, pa pi jal in, sum le pai la kape jou pouvin, sum le pai kipe la 500 sang khat ham khat hi, leadership. Hitia chu, athi lai ba le ni ding, sa sim le ni ding, sa gil koi dra, sa ki le ke. Jingpi sat sat pi ba te Pathen in tamtah phatthei boh tahen. Tuhin Pa Bolun a pat a, kipa thuseina le, te bol lou mun le ama chu phat peu te. Tunia hilai muna dingdoh thei dinga vela kamjin masan Pathen kathangvah na ahi. Kei hi, aheloi chu neihet diu, nahelou loi neihet lou ding hin. Hiche khomi hi kahin, hijongle kum 41 hi, inko hina dol in mun chom a kaum tauvin. Hijongle, haosapu hin, lungsetna jal in kum 41 hi ama khoa isim jeh in Pathen, haosapu chunga kakipana thu kaphong in ahi. Chule, haosapu hi ka ojapu jong ahin, haosa jong kanei ahin. Kei vangset jeh a, kei thusei laitah goju jong hi kakisih lheh jengin ahi. Meitei te thusei le, laibak jam thi bane ti ding ana chu hung ding dan ahin. Najah jong najah theilou maithei u ahin, hijongle jatauvin atin. Nakol, nasubang uvin lang. Hiche khoa thusim hi ipi a pet a ipi a jo ding ham ti hi kasei theilou ahi. Ipi jeh ham tile kaneo a kona kahung seiletna kho ahin. Kei upa, olkhopa loinu ahin, kei loinu ahin, chule kanaonu Dinglam in aloipa ahin, kanaopa Doubulun keiho lah a lhumpen ma jong khu ahin. Hijeh chun boncha hung ding ti hi kakingaito laitah uvin ka u le ning ningkum a ga chu nei dalha uvin. Hijeng jongle hiche khoa hi iboncha u hiche te damlai changse hi che diu ahi. Tu chunga hi iche lou uva le Thangpao pa jong hi kilap lou maithei ahitai. Ipi ham thil khat ibol dinga thil khat avat teng le alhing jui tapon. Haosapi le haosapu toh apu teni hi ichate ahitai. Aluipa ahile i upa ahi. Atui jong ineh khompi, igenthei khompi, anom lou a ilen khompi, anom a ilen khompi ahi. Hichun ama damlai sunga khat hi kalson lut tei ding ti hi kinepna jal a hung kalson kahiuvin, hichun kahung kilhonpi, kaloinu ahin, ka unu ahin, kanaote ni ahin, kanaote ho thum ahin. Nabonchauvin khatvei hung ding bou le. Kipa min touvin lang. Hichang hi kei le kaloinu jong game le sa kanam anin, game le sa konin, government a kon chu phat kichai ding le chin kichai doh kit ahi chun, Motbung la kaum ahin, Motbung a konin kaum in kanaopa le Mabung a um ahin. Kanaote ni, Manglenthang nu le pa, Tingkulam le Letangam hi Lamka a um ahin, ka unu hi Tangpokpi a um ahi. Kahung kidang khom uva, ngailutna tah a kaum ahi ti lou hi kasei nom in ahi. Hijeh chun, ipi jongle houlim hi kabol masang in, keima individual in local chairman pa hung hen lang, khatvei hung kipui suh ding kati, kin jongle ka box khat in pe kati hi kasei nom in ahi. Ipi ham tile, Sum pe nge ti le, sum lom ka le, no ma ti. Lekha box me me kan pe ding, ja so man. Ija dai ti ning sim dam ba ka ko. Lekha box ka pe me pe ka ti. Ka golpa, ama hi naosen tah kana kou hi. Ama hi kei hi pabem tah hi kou hi, kei hi tuni chan ka. Naosen pabem tah kei kou hi. Ama hi local church a hi. Semangpa chunga ana pen thei in, achunga kipa thu ka phong in ahi. Hijeh chun, lekha box ka kan pe ding ahin, kan pe ta le, na khut nin be pi ding ven kan ti ve. Kipa umin, abanin, local chairman Pu Mama chu hung in tin, ani chan pan bial chu in choi in la. Tu chunga ka jet ka mei a pang ka u ka nao te ho, jouse ho chu hung khom uvin lang chairman pu hi, hin pe uvin lang kan pe chu thil. Hileu chun ti hi kan nei ve. Eiho hi gamla tah hung jong hi pouvin, nai tah hung jong hi pouvin. Kumi hi bang ngai lu ta kibol re ti kan sei e. Kichi bel kam khap som ma ti uvin. A hing po kan ti le khap som ma ti uvin. Kichi khap som dan a kan hi. Kichi chu a kisun jong chu, a kisun chu hin sim doh po ka sa. Kei a microphone ngai lou pi. Vailou UPC houin thenso kipana jal a L Pu Solet Manchong le L Pi Nemva chate mouten kipa thil a ka peh u ahi. Sanu. One, two. One, two. Tuna vani, Thangpao hi keihon pao kei kati tiu. Min hi angai ngai na kan kou hi. Pao. Thangpao hi aneo lai a pao kei, pao kei ana kiti. Keiho. Hichun, kanu le kapa chu pi le pu ana nei in, keiho hi nu le pa tobang a inei u hi jong. Keiho jong. Kimin kouna chu kan sei hin tin pao kei ti chu, haosapu hi pao kei ta kana kou hi la vang ti le. Hichun ama le, aloinu chu hung pot un tin, pon kan silpi diu ahi, keiho mina. Kipana jal in, pon kan hung kisa khan le phante. Ni wa man, ni wa man. Pastor pa na kop ni ta bangai bol dia. One, two, wake up, one, two. Tun, boss pu, Thuang Hem jong hung in tin, pon ka hung kisan le ti ka sei nom e. Ama jong hi, ka thei ta hu sa ahi. Mi lunglen tah, nasa neocha hi va lunglen a le hi tho. Hijeh chun, pon khat, ka u nu le ka loi nu pon khat si. Ready? Ready? One, two. Ama hi haosa a pu haosa pon chan kisan sa ahi. Government ten haosa pon chan asan sa ahi. Keiho insung in jong haosa pon chan kasan sa ahi. Min Pathen kathangvah e. Hallelujah. Hallelujah. Tuhin Pu Thangpao, Building Secretary, ama phat teu tin, ama apatna toh ding lom, sei ding lom, um chu ama. Lom um te. Ei pi jong le, phat khat la hi hung sao mai thei. Ahile lungset tah in, palang a hon jong, tona sunga aum tan, atung asunga hung tou uvin lang. Asung na gat lal behseh le, pam long chu got thei hin. Tahi asung hi aum sel in, nute pate ho lungset tah in asung la hung tou uvin lang. Kei hin sei ding hi, hung sao ding ahin, akibol khel jong um intin, akibol khang um intin jongle, kingaidam u hitiuvin. Chulai, houin hi, mi dingin imacha hi hen lang, chomkhat in thupi hi jongle, an sei masa hin sei ngai keiho, Vailou te dinga vang chu hile. Song li song a kisa lou sanga chu thupi a, ka lah hoi tai. Hichun, i vet na hile chun neocha khat imacha ahipoi. Sum le pai jong, ichan ma lut dinga chun tahsan umlou ahin. Ahinla keiho hin. Ham jong mo tolou ngi se, che le va, ka bol u hin. Akah jongle, akilhaset jong ka mu uvin. Akah jongle, alunghang jong ka mu uvin. A chairman pau hin, nomtah a ikei jeh uva ka bol u hin. Khuti lou hen lang, a keiho, naote ho chang bang in lungtong hen lang le, houin hi sah vana kikhen tha na kei ta. Lou luam le ta. Ahinla ama hi, thumna toh tam toh thu in, lungning tah in vai an pu nei le, tuni hin Pathen jal in, khosa kholang ahin, lamkai upa ho ahin, chule gamsunga, Haosa upa ho hi, pastor te ho, nangho, panlahna jal a tuna hi ithinsou lou kit u ahin, keiho mohsah chai u leng, tuni hin athinsou in, nangho hi ileu jin, alolhing kit lou hi. Tampi a, nasatah a kitoh vang a chu, tuna alolhin hi, mun chom, mun chom a pat a, lamkai te ho ahin, chule gamsunga haosa upa ahin, chukit le, khojin khovei a houbungpi te ho, Section mite hon, tuni program ning hut jeh uva hi, program hi hung lolhing ahi ti hi, nangho jal a kipa thu kahin sei hin tin. Hiche kahin sah nau hi, athusim chomkhat sei ta ding ahi, sol lheh jongle, hin ngaithem uvin lang. Phat masa hin, Pastor Paobung Pohlai ana hi. Nikhat hi, kei jong, in a in ka um poi, phailang ka um ahi. Mami khat go ju chu, ahile, kei ana kisep in, houin hi, akei hi, ana se khai. Hiche a pat a hi, instrument jouse hi, abon a hi, akah jai kam, akah kam ahi ta. Houin jong chu, akum chu, ahoimo lheh jengin, ichan phat a, amelse lou vang chun, houin hi, akum hi lang pa hi, noi lang pa hi, ana sep khai. Ahile, naote hon phone ahin bol uvin. Lunggel chu ana bol lheh jengin. Ahile, ngam, ngam nei pan phone bol, ana sei tan, kalungthim hi. Ana tong khai. Hiche a kon chun, kei lungthim khat hi kagel in. Ipi kilo le chi kisei lou tam ti hi. Kalunga kangaito lai tah chun, Pathen in. Pathen in kalungthim sanga hin thu ahin sei akiti le, sei khel le ham. Chua chun ken jong, kalunggel chu houbung a chun naote ho koma chun kasei tan ahile, amaho jong pha ahin sah uvin. Hiche phat chun Pastor Paobung ahin, chule Pastor ta Reverend Sema, District Treasurer pa, amani mopohna a hin building committee kana lheng uvin. Kahung chal uvin ahile, Pastor Paobung hi, ama hi transport ahung hi kit tan, chujou chun tua section pastor pa, ama hi, tuna conduct lahpeh pau hi, kahin lheng kit uvin, amani kithopina a chun kahung chal uvin gamsunga hin, haosa upa kathei poi, government service kathei poi, ahilouleh, akoi kathei poi. Donation kahung sei uvin le Pathen jal chu neo neo in kahung kaltou, kahung kaltou uvin. Ahin tuni na mo hi jongle Moreh section ho chunga kipa thu adih in kasei e. Moreh section ten dangka lakh khat val in kithopi uvin. Donation chungchang a hin, mi mela kon chun, section hilouvin, mi mela kon chun kan sukhom le lakh khat hisap ve kan suto uvin. Le lhang kichoi ta kon in jong, 30 lang kan suto uvin. Hichea kon chun themkhat chu kahung khangtou hih uvin. Ahile khosunga hin houbung mi ho, ameithai, achaga ahilou le sum hol thei jouse hi kipehna kan bol uvin. Ahile 500 pe loi, 1000 pe loi, 10000 pe loi jong um in, ahilou le 20000, 30,000, 50000 pe loi jong chu um in. Ami vel chun kiphong jou tapon, program a chun anung langa in kipa thu kisei in. Hichun program ho jousen chu nei simpi diu ka tahsan in. Anung langa kipa thu kisei ho hi program chu nei vetpi diu chun kihe tan tin. Tunin 500 chan geiya kipehna nei ho hi thilpeh kapeh nom ho hi in, ahinla akijou tapon. Ka khosung uva hin service tam pouvin. Sum ho jong chang a, sum ho thil tam pouvin. Ahin naote ho kipeh theng in ahile, amaho jal chun 2000, 3000, cement a pang loi ahilou le ipi ham, themthem a pang loi ahung um in. Hichun ahung kichal chal in ahile, tunia hi hiche thilsoh theina phat hung kimang ahi in. Keiho hina chu hitobang hisah u nahi. Kalungthim bang um thei pon, keiho hina kajo thei ding u thil ahipon. Pathen in apan hat jal a tuna kajo u ahi in, tun jong athengse la chu leiset baki hi kanei nalai uvin. Hiche jong hi sah u ding hi, ipi ti lam dola kasah u ding ti kangaito le kalungkham in. Houin sah sunga hin akah le, jan le kaimut na lou jong atam in, kasesoh na jong atam in. Pohnatna jong tampi kanei jin, keima in chen sangin kakhohsah in. Chairman pa hi kapui hui in ama apan lou ahile ima kithei lou ding ahi chun, Chairman pa le section pastor pa, chule advisor lai panpi Pastor Sima, amaho chang jal a hi tuna kalolhin u ahi in, sum le pai jong hi hoitah in kikhoh hen jong hile, mi dinga chu imacha lou ahi. Ahivang keiho dinga hi che diu kiti le, nasatah a in chen lip leu a kabol u ahitan, bet ahi, chairman bet ahi jong um naipon, bailou te dinga chu hitobang building kasah lou hi keiho dinga hi. Leiset khang kichai tokah dinga hi, avanna jong um dingin jong kagingcha tapon. Ahi chu, sum le pai jong aha in, Bible thusei jong hi, khulhom a kiphat la aha in. Ahi ni lhom jongle, sum le pai hol kithem hen jong service kitam le, nom ding hi. Service kanei lou toh, sum le pai hol, alhahsam u toh, in chen lou chen hahsa kei ji uva hi. Keiho dinga hiche hi, lam neipan Jerusalem ati banga chu Jerusalem a kanei u ahitan, Pathen lama Pakai Jesu ahung ni chan geiya nga keiho na hiche hi angah kha kisah dan bai tu kalunggel a kagel ahitai. Avanchal ve dinga hi, gam le kho khantou dungjui le machal dungjui a, naote chate ham kan lah tha lou ham, jin sang hoi le pa chu um mai thei tin, ahijongle keiho khang sese a dinga hi, hiche kalval a hi, hin tun ding vang hi kagel a kahi, hahsa kasa tan, hichun tuni hin, ipi hijongle, keiman houin sah chungchang a hi, kipa thu kaseina chu, hichu hin tin, neokhat report kahin bolna sunga jong kabol khel jong um intin, sum hi audit kache pouvin. Hijeh a lut le phai a kati mo ti jong kasei u kabol tapouvin. Hichu sum hi kah le hoi ham khat kimi, kah le hoi ham khat akila a kibol ahitai. Jolou lang ding phat a amalang jong hi, koipa ham kiphatseina bang hile. Keima hin, leiset houpen, kei hin bele thang houpen kahi. I gamsung ba hin, kei vet tong ba hi mi hung ponte ti hin, kahi hin cha le ta. Hichun, kaloinu toh kihou, eini pan ilah la ba le, na hi jolou am ni tai. Houin kilut thei taponte ti phat na chu. Bol thei tah kahin bol uva tah hi, hung kitungdoh meimei ahin. Hichun, tunia jong akijo banga, kilut banga hi bol ding, ona neo neo um nalai ahin, ipi hijongle. Hichan geiya, pan in lahpi ho, khosung veng sunga ho ahin, houbung sunga ho ahin, gam sunga ho ahin, amaho chung cheh a jong kipa thu sei ding kathanom e, ahinlah chu mihem in akijou tapon, hijongle keiho committee, vailou houbung miten jong, neo neo in, kipa thu seina kanei nom uvin, amasa chun 10000 a lhah, chunglam sea hin kipa thilpeh khat beh neo te kana tiu le. Ahi cha ba cha hin kajou thei tapouvin tuhin. Ipi jongle kati, kato kit, sang 10 na kha kato jongle. Ajou le kit tauve. Ahijongle, hiche chung chuna chun hi thei thei nan bol tauhite tin program chu kan sem uvin, hijongle. 10 a pang jong chu, 500 a pang jong chu, 1000 a pang jong chu, abon a pang soh kei hi. Pathen in het soh kei te phabolna uva kon in Pathen in phatthei eiboh peh uvin tin, hijongle, u le nao, koi tong tum khan eijong kipang a, iti dan a ti jong, gel pou hitiuvin, seima banga chu, sang 10 nia lah chunglam se vang hi, ipi jongle, khosung mi hen lang, houbung mi hen lang, gamsung mi hiti jongle, kipa thilpeh neocha cha nei ute, ti hi, ana kigong hi dungjuia chu, 10 nia lah chunglam se hung kigong hi in, hijeh chun, u le nao koi tong gel khel pou hitiuvin, ibonchauva ipan nau hin Pathen in ahe soh kei e, ti hi Pathen mina kahin phondoh hin tin, ahijongle tahsa lam hina chu, sum le pai neokhat hin tohsang ho chu, kipa thilpeh neo neo nei ute ti lunggel kinei jeh chu, chu kan nei ding hin, hiche masang chun, ipi jongle tuni in, gamsunga, lhang hi neocha kihi in, lhang len a kihi poi, hiche a tuni program a, i ngop khum ho, ka huhsat chan khompi ho le, ka gamsung mi ho jong, neokhat, kipa thilpeh kabol nom in, hiche a chun, ka loinu hung doh in lang, nangin, kei hin phongdoh ka tang hiche a hin, ahoi, ahoi lou chu thil chom hen khat suh un, tunin bailou ten, houin thilsoh na nei uvin, kei jong Pathen min ka jaopi ti hetna dinga chu keihon kipa thilpeh neocha cha kan nei nom u ahiuvin, hijeh chun haosa jong hi ka vel a kahile program kapeh ho hi, ma jong ho jong kapeh in, MDC ho, MLA ho jong kapeh in, chule, adang dang jong kapeh in, program a jong ka jaosah in amaho hi buju jin hung thei tapouvin, video camera langa mopo ho le, kihoupi ho hi hung thei tapouvin, jongle amaho hi ol le kang in, phai lama kimutopi tan tin, tun, amasa khen in haosa ho, kahin kou ding hin, namin cheh kan phah diu, tuna hung sese hi, chulai a, neihin dingdoh peh uvin lang, nangho jong uvin jal in. Tua chun akhatna, Pu Ngamlun, Molnung Haosapu hin, chule Pu Jamthong Baite, Lalbungjoi, ahin, aban le kei a dinga kanaopa, gam neocha hi, ka insun khat ta, chun Jamso le Chinthangpa, hung dingdoh in lang, aban a, Khengjoi pa, Pu Thongthang, ama hi jongle akhel, ama hi hung dingdoh in tin, Khengjoi pa ni sim u hi chun, ama hi kipana hin lang lhaset ni jongle pel thei lou ahin, chule ka u Ngamlun jong khel thei lou ahin, ama jal a jong, kei jong kilolhing hita chu, neo neo va kituson to kichun ama ka sumil thei poi, chule, Pu Jamthong nahin, ka u Ngamlun nahin, Pu Thongthang, chule Jamso nahin, Khengjoi machet a kisem, Neo Khengjoi kiti khat jong kasem uvin, insung min, Pa Onsei, ama ahung ngai jong, ama sung dingdoh in tin, chule, Lamsat Haosapu, Tupa Pausei jong, hung dingdoh in tin, Simul pa hung am, Simul Lamsat, Maokot abona ka kou u hi, Bungjoi chan geiya hi. Ahin da tunia, i hung panpi ho, i ngailou a kala ahin, ahung lou ho jong chun, i ngai le poi kati nai pon. Adehset a hung kalson ho, i ngailu dehset ahi tia kala ahin. Pu ya, he pu, Pu Jamthong. Na jong dingdoh nang, le Chinthangpa, Jamso nom lou ham. Chule Neo Khengjoi, Khengjoi pa am hi le Khengjoi secretary pa la. Thangminlal hi am ham. Ana bo program tampi kanei ahin, nahon nam, ning dingdoh peh uvin lang. Pausei chu am hi jongle Thingboi, aloinu hung dingdoh. Ale, le Chinthangpa la, Jamson la um lou ham. Ama um lou jongle, aloinu Vaneikim um lou ham. Vaneikim um lou ham. Ahile, Lamsatnu Laka, apa hung hi jong le. Damsot um lou mo pa langa chu. Letjingthang pa um lou, Letjingthang chu um lou ma. Amani, ipi tienpi boina ni han ham. Camera, camera. Ready, one, two. Haosa langa thilpehna khat nei chu, hichan chu hitan tin, chule tun, kapate, inja phat te kapa hon ngam kapa do nung, chule, kole ngam na hin, nupa nga si jong ding khom ben nang, achang a hung teni chu, chu ma hung ding hon in lang. Nupa ho chu pon khat kan sil khompi ding u, achang a hung teni khat khat kan silpi ding u he. Nabon ding hung ding u. Anupa hung teni chu, hung ho chu thang nan in khom ding u. Single a hung teni chu, chun chu anang ding hung ding. Amaho jong hiche langa haosa tah a kabolna diu vai pon san, pon san kape u ahi. Aumpi teu. Ready, one, two. Abana, tua hi kan ban sim lha le ma hin, aum sese, nahung ding lou le hin tin, chu achen le lang le, achunga kan bol le hin, tua hi, Akhokha local chairman ho. Akhokha local chairman ho kan sim lha ding in, hiche a chun, kan sim lha hung jao ho jong nang din diu ahi. Brother Thangkhu Olsamtal, Thangboi Boja, Tampao Hingsi, Seilal T Munungjang, Thongmang Phoilin, Holkhulun Phaisanjang, Thongmang, Pa Thongmang Khenjoi, Khenjoi Head Deacon Pu, chule Even Lulun, Even Lulun, Even Thangboi Imphal, Janglal T M Dingpi, Even Seiminthang. Seilal T Munungjang. Vailou local mite ho le building committee hon kipa thilpeh a, mi dang ima hijongle neocha cha kahin pehna chung uva hin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei uve. Nache thei tauve. Lim kap chai na he. Tara se la. One, two. One, two. Abana, akichai nailou je, tongna kakhet lou lana. Reverend Jamlal Hingsi, hung jong doh u. Le, Game Village a chairman pa amin kahepoi. Pa Kamsei, Pa Kamsei hung in doh nang jong. Chule, Upa Central Secretary pa toh Molchom Ulejang. Pa Lejang mate, Ulejang mate dam. Hung ding doh nangni toh. Mipiten saron toh program hoitah in mang uvin lang, thasel uvin. Buina nalai diu hin phat avat nalai in lungin po hitiuvin. Phat hi nomtah iman diu hi. Abana, ilah ba hen pen, DS lui, DS ana po kha, ana hita na pension ta na hijongle, tuni chan gei damna anei a, ama jong Vailou houbung ahung phah thei jal in, building kon committee ten kipa thilpeh kanei nom uvin, ama hi gollhang nalai hi. Thilpeh, chua, thilpeh a akibol chang chu hin tin, ihemtah akibol khel, akitong khel um jongle, Pakai minin kingaidam u hitiuvin. Tuin, local chairman pa hung dingdoh in lang, tunia kin le program a hung kalsong ho hi, kipa thilpeh memento kapeh nom uvin, building committee in. Hijeh chun, Kan phone lha ding hin nang kin chat jeng lou he. Phat a sot lou dingin. Memento to kan sei ding he. Pastor, District Superintendent ahin, abana tunia kin program memenpiu Pastor Seima, Pastor M A Singh, Section Pastor, Pastor Paubung, tunia speaker lai penpiu, nangho chan chu hung ding lou thei mo. Focus ya. William. William. Section lamkai nei toh kiron in Bailou houin a, Conduct nei toh jao in Bailou houin ni ten pa na ka sa in ti man to he. Pakai Jesu min in ma ka kan ta ni Pathen in tamtah in. Pastor, Pastor Marasin, District Superintendent, ama jong, Bailou houin na chunga, chensona, taona, ningmen, ningha, na chunga, pa tu, kan tuivin, Bailou houin ni pen. Ka kipana vetsahna in chi, man to hi, kan tuivin, nang le min. Kan. Vana, tu chunga, artist a hung panpiu, nungah Moithem, nang jong, Pakai Jesu min in sim min toh hin lahpeh uvo. Moithem, Bailou houin, tin sona kina dinga. Tuna, artist a, la hei ta leng sa pi thei jal din. Pa pu, Bailou houin, tin sona kina. Tun, che building sahna langa pan in lahpeh ho. Khosunga hihen lang, chule gamchom a hijongle, amaho sese jong, sang a se val sang som na pet chunglam sese hi kipa thilpeh kahin gonpeh uvin, kahin phonlhah ding hin, hiche ho sese chu, ama tahsa hung jao hijongle, akhel a hung um a hijongle, hung dingdoh uvin lang, anu apa na mu jongle, ning dingdoh peh uvin lang hive ti chu kahin sei nom ahin, amaho hi chu, pa lhang ate. Hiche ho lah a hi kipa thilpeh lah a pe sang pen hi Pu Tongpao ahin, ama hin dangka sang 50. Hiche Bailou houin sahna lah a hi kithopina ana peh u ahin. Anina Pu Letpao, Haokip, Minister pan jong dangka sang 40 ana peh u ahin. Abana Pu Seithang MDC, ama hin jong dangka sang 30 ana peh uvin, abana, Pu Onminthang, ama jong hin sang 20 toh ana peh uvin, amun jong JCB ana sempeh uvin, cement jong ana johpeh uvin, hiche ho chu ajao tapon, sum apeh meimei jong kibol ahin, abana, Laljohn Moreh, ama jong sang 10 ana peh uvin, abana Pu Khaimang, Pu Khaimang hin, hiche ceiling sese abona, aman ana choh ahin. Asum chu kihisap le, 30 lang hing maithei, 20 lang hing maithei hijongle, ama hi achung ceiling a apang e ti hetsahna chu, asum chu kijih louva, apanmun chu kijih ahin, abana, Muna, Salem Bank chuan pu lama jong hin, donkey nu sese hi, aman apodoh ahin, asunga hin, apolanga hin, avona hi aman apodoh ahin, dong man chu ihet diu hin, kei, liter 10 ahile, 2000 lhing pei. Liter ijat na chu ong kg lang kiti henlang na tamtah apha ding ahin. 20, 30 ho lhing maithei ahin, 40 jong apha maithei ahin, hijongle ama jong hi, tunin ilah uva hung lha jou pon, mun gamla ahi jeh in, ama chunga kipa thu isei uvin, aman dong sese hi, apolang ahin, asunglang ahin, avona ipanpi u ahin, avona, Lhunminlal, khonei lah a chu Lhunminlal in lang. Adang dang a tu chu thil chu um te jongle. 400 jong a 1000 a chu nei kisimpi lou ahi tan, apuna dangka 20000 in atopi u ahin. Abana, Pi Nenmeilhing ama hin jong chelot khat ana pu, ana cho ahin. Achelot khat chu sum kihisap henlang le chun 30, 40 lhing maithei jongle, apatna chu kisei ahin, abana, keima kahin, keima hi, keima le keima kipu kiti lang, nopmo sei hih uvin lang, amalang tower sese hi, houbung building te sum le pai lhahsam phat na chu. Keima amalang sese hi, mistri ho kapui a kasemsah hin, asum a kitotal le, ijat a lut ding chu kihelou ahin. Lakh 3 ho bel chu lut thei. Hijongle, hichang chu asum in kitotal pon, building committee ho le houbung lamkai hon memento khat eisempeh uvin, amaho chunga kipa thu kasei in, amaho sei Jesu, hiche masang chun Pastor Reverend T R Semang ding lo tadiu, nachan ding nachang naipon. Pastor T R Semang, District Treasurer, ama hi, nangman chunga hun pandohna, Pakai mina nangni jal khan bailou ho um te ang ka pa lo sa tin man to hi. Joa phon ho. Khatna hi Pu Tongpao, Haokip Old Samta. Local chairman, Tongyang. Nu chu la um am? Ama hin 50,000. Pu Letpao, Minister Pu Letpao, Haokip hi la thei ding min do. Letpao a, koi do jing. Ele Pu Seithang, Haokip MDC. La thei mi um do. Abana Pu Khaimang Guite, Mahajon Pu Khaimang Guite. Lulu ni la ta. Brother Onminthang Haokip, Mahajon. Umlou. Laljon More. Pung to lenin. Lapil. Lokro. Abana, Brother Momon, Salem Bank, Sisipu. Momo. Nan choi talou na. Enjoy le, pastor pa pe le chun. Brother Luminlal. Luminlal. Umlou ma. Ahung e. Sister Ninmeilhing Haokip. Abanin Pu Thangpao Haokip. Ama hi, houin jolou. Amalam sese, amalam sese hi, adangka kisim le lakh, lakh thum, thum lam te a lut le thei jong le, keiho phailou, houbung miten, Haosapan, houbung ilopi le ama hi. Hiti mangan to khat te hi kisempi le phat te, tia hi. Kan sempi u hin, tunin, phailou houbung miten. Houin nei lopi jal uvin, ka kipana ka kisahna in, tin ngan to hi Pakai tunin, kan hi Pathen kan kan na ni. Sum le pai, rang, adang dang a, sangtah a, eipanpi ho jouse chunga, Jesu Pathen in, phatthei boh jing uhen. Tun, Haosapu pha kan pe kit ahi. Abana, keiho phat a chu pastor pa ngansena kan pe hin. Tua amaho hung jou hih jongle, kipa thilpeh, peh ding um nalai in, akamchang sei dam atin. Gandhi Singh hi keiho, thingbol la mahajon ahin, ama jong tunia hiche video camera hi ama sponsor peh u ahin, ama hung thei poi, abana, mahajon Somen Singh hile, vohcha eichoh peh u ahin, ama jong thing mahajon ahin, abana Gaphal jong hi thing mahajon veve ahin, ama jong hin, tua artist ho hi keiman, kani kham kham kithopi nge ati ahin, ahin amaho hi tuni jan hi goju jeh chun akicha ka long thei tapouvin, Ahi jongle jing lam phai, thai lam le phai lam kiche phat le kimuto dan tin. Amaho jong memento kipupi hin, hijongle amaho hi tunin akipe thei tapoi ti chu kahin phondoh ahin. Abana, Lalpu Pangminlal tu chunga hin, aman tong ngai tah in bohcha khat eichohpeh uvin, ama jong building committee in kipa thu kisei nom in, chun memento neocha hi kasempeh uvin, hiche hung kilah. Pangminte. Lalpu Pangminlal. Nang koma ka ding ka ni. Abana, ding ta le pu. Pastor pa ning hung pe, chairman pa, ding mo ba. Chairman pa jong hi, khosunga hi kapa noiya ahi dan hen lama hin. Hinja kahin sei bangin, aman eikaihoi jeh uva hi, tuna hi, houin hi jo thei a, lut thei um ahin, tong ngai tah in dammo lheh jongle, he pu hiche bol le hi, chate naote ho, houbung mi ho toh ana kitho iti le, pan la in, tong ngai tah in, aman eikithopi uvin, ama hatna jeh le, ama panlahna jal a hi tuna hi, hiche hi kithilsoh thei ahi ti jong hi kasei nom ahin, hijeh chun keiho, houbung mipite le building committee in peh ding dang kanei pouve. Ama adom a hile hiche committee a chairman a pan a, atoh hi ama dinga jong achaina hi maithei tan tin. Abana hi ahin lap talou maithei ahin. Phat le hon akum e bada hile akum atam lang ache tan. Vangset lai hita, jing kisei thei lou hi. Chu ama jong Pathen damna pe in tin, achensona, adamsona hile, isang hoi le pai ahung pang maithei, khuti lou ahi jongle, hiche committee chairman ahung pan jong hi ama dinga achaina hi maithei ahitai. Khang sei thei lou, phat sei thei lou, dammo veiset lai hi jeh chun, ama jong atoh phat le, agut chun le, mi kaihoi them jeh hi, tuna hi building committee in memento khat kahin pe uve ti kahin sei nom e. Pastor pan pe lona nei pu hen. Pu Khanngam Touthang, building chairman noiya hi building hi jona neiya, tuni Pakai Jesu mina thilsona nei thei jeh in, hi building committee thalheng in, hiche kipa thilpeh memento hi Pakai Jesu Christa minin kahin pe e. Jesu Pathen in phatthei boh ding hen. Minthang chu koi kom ta. Ma jong ahung lou ba sese hi, nikhat le, amaho toh kimutona lampi kigong kit tan tin tun, achaina in, kei phat chaina dingin, kipa um tah in tunin, Golhang teni, cameraman teni ahin, chule Seiboi, tu ka dongna ka kou pau, Seiboi, amaho thum chung in don tin, keihon kipa thilpeh neo khat hin nei uving kati, keiho phat chaina hitan te. Lim hon ni don nangni. Seiboi la. Seiboi jong hi khatvei masang a pat a hi, but chu tah ipanpi u hin, houbungpi ten sum le pai tampi kipe lou hijongle, khat sua, hiche mo phola neo khat ikan open in ahi ve. Tuni phat na ibol sung le isei sung uva hi phat asao tan, akibol khel, akitong khel. Alhingna lam le Pakai min nei ngaidam uvin lang, keima phat chu hichan chu hin tin, sei khel bol khel te Pakai min kingaidam ute, kakipah e. Pathen vahchoina la khat sa ding kou te. Tuma ti jeng te o. Haosa ho lah a kipa thusei nom um le phat chomcha ho um te. Tuni kiti, Houin Kut kiti hi thil pha lah a thil pha chungnung pen ahi. Ahinla, vailou ten, tuna Pathen lungsetna, Houin lutna na molso ho hi kagel le, asung hi hichan gei dinga ka tahsan lou ahi. Ipi jeh ham itile, asung lang thu themchan kahet jeh a tu hichan gei a hi abol lou diu hi ka tahsan lou ahi. Ahinla tuni hin kangaito sangin phatah kei chan mi a toh kilou lou pen nan bol doh uvin nale, hiche ho jal in jong, nangho jal in Pathen kathangvah ahi. Tunia hi Houin lutna lah a nom tah khat chu, Tuni minister a eipanpi u, Phangdoh pa, Pastor Pu jong hi, thuseina lah a, kachena lah a, athusei kangainom tah khat ahi. Tuni aman kiphalam tah thu asei, ken tuni le thusei la kati. Ahivangin, nikho hi pung 5 le khojin na lam ahi ta, ajeh chu upai um talou ahi. Hichu ama kihetthem in, aning alo ta. Hoi asei sei a pat, hoitah a kavet e. Good Friday thusim toh kilouvin, ajona chan kai kai le, houin lut toh an kai le le na. Agop dan dan, angai dan dan chu kangai chim lou e. Keima mi lhasam pen, mi la hatmo pen kahi. Ahivangin, Pathen thusei ho, angai ho hi, kangai nom mama jing in ahi. Hijeh chun, tuni nangma, hichan geiya, Pathen thu ngaitah ding mo ho jong hi, mi tamtah dingin phatchomna hin kati katahsan ma jal in Pathen kathangvah kit e. Tuni hin kavet le, houin kilutna ahivangin, mi alhom e ti hih uvin. Malanga hung tou ho hi kavet le, district a pastor, reverend, director kiti ho ngen beh ahi nai le. Kagel le kalungthim hi nasatah in nom kasa ahi. Houin lutna kiti a hi tabang ho hi, hou thu hijongle, alen lang hi hung jao a ahile, ilungthim a hi, o, tuna kabol hi alolhing ahi ti hi kilah thei e. Hijeh a amaho jouse jong hi, gamsao tah tah hung ahiuvin hung kiphon u le, Kangpokpi kal lang, hoilang lang hung kiphon u le, tia um tah ahi, keiho thinglhang lama, hitabanga nahung lhah thei ho hi, mission thun kisei jongle, nakingailu uvin. Nalungset uvin, kon nangailu uvin ahi, nangho jal in Pathen kathangvah e. Tunin kasei ve nom khat chu, Ngalngam Molngam jong hi, athusim ahin sei in. Aneo a pat a kana het ahi, Pailou kul kon ahi. Hijeh a ama jong hi tunia hi kamu lou jong kati e. Hijeh chun kahol hol jing e, ahivangin tuni hin ama ahung in ahile houlim ahin bol le, kapachat ding tah khat chu, hilai a pat a hi service ahin mu ahi. Abanin chapang ho thum jong ahin nei kit in, ahin kon le, achate sepai pang, bank a natong ngam in ahi. Kipa um tah ahi. Ama dinga hi thusim ngai tah ahi tan ahi. Hijeh chun Pailou a dinga hi ama jong hi sumil thei lou ahi. Tuni hin ama jong hi a family kim hih jongle, aboncha hung jong hi, ama mai kamu thei jong Pathen kathangvah e. Tunia hi Sunday ni ahivangin, kei jong hi Khangbrol langa khu kin khom tah, tuna hi gam hi chairman pan in kou, aban le board member hon in kou, in a jong hung jal lou. Ahivang ken kasei in ahi, tuni hi mun danga kache lou ding ahi. Ajeh chu program bang kamu poi. Ahivangin phone a eikihetsah. Pailou haosapu chu koi dang ahipon, denomination kikhel jongle kanaopa ahi. Hijeh chun kache lou poi ahi ti hi, langa chu neikou tahih uvin. Nangho na phat phat nan sei uvin ta chu kei a chu kanop louna chu tah chan a chu te ding dan kahi. Pengkah jong chu gari in napung kate, nache uvin kate, eiti uvin. Hung teitei in eiti uvin. Hung teitei sei ngai poi, kahung lou la kigel la kai kai kati e. La kakigel la na chu min hijeh a sei jongle, nom talou kahi. Kiche hi hen nung hile. Vui pan khang pu thilong mut jongle kasuk na. Kasumil lou ding ahi ti ho kha um jin. Hijeh a chu jo khat le, lampi a kimu sih khat le, akhut itun den den le, boi tun den ta chu kahung na. Ta chu kahung le, kakinchat sanga, malanga hung tou ho kamu le, kalung hi, no, anu behseh. Lin kasa mama jengin, hitabanga houin neocha kisadoh chunga hi, hitabanga cabinet kiti tah. Leiset thun kisei le, cabinet jousen ahung u hi. Nakingailu uvin. Nakingailutna chungchon uva, Pailou haosapu nangailu uvin. Houbung mite nangailu uvin, gam nangailu uvin. Ti hi kaphondoh nom in ahi. Hijeh chun, Papau hi thusim neo khat sei tadi lang. Ama hi, agan a genthei ahi. Agenthei dan chu sei jou lou ahi. Ahivangin khang, khang, khang in, hiti chun hung kitol, hung kitol in ahile. Hiti chun, Lhingneo jong mi phatah khat ahin kitoh in, Amani hi nem deh ahi. Bible in na, min na plate langkhat a be langkhat be pi na ti ho khu, do pi na ti ho khu. Amani ahi. Kei a vang ti um kit lou ahi. Langkhat a kibe le ni be be le le ti ho khu kei a. Amani vang chu langkhat be jong le langkhat do pi ti ho amani ahi. Anem deh ahi ni. Pa ta um ta ahi. Hia hi, thilpha bol hon jeh ahi, hitabang hi, chan loupi khat chang hon ahi, ka het hon ahi, hichun Pathen in umpi hon ahi. Hia chu kei sanga amani hi, thutah tah ahi, mi phatah ahi hon ahi. Pathen lungset in, in chen jong, nao khat jong service an bol doh tan, hiche service bol pa jong chu, phatah kei chang lolhin ahi. In chen jong chu mi kipah hih jongle, nom tante ti hi ka tahsan in ahi. Hichun, ama hin, Houin asa hi i vet a ahile, houbung mi jong apangin, khosung mi jong apangin, ama jong apangin. Kei vang khun ka bol poi ahile, estimate jong keima a, asah jong keima, atoh jong keima, asum jong keima. Hita khu, ka pu ben, alung apai be jong nei lung tao ta, toh nga he kati koma. Keima ka phei bol koma he. Ajeh chu, mihem khat, alung sunga, ajo lou ding khat hetsah chu, mi dinga boina hi kati e. Hia chu, ahivangin, Papa Pathen lungset in, aja, het ket pa na ngam hi. Khat ngam hi, mi phatah ahi, pu ngai lu. Ahi tabang khat hi, i khua cheng le. Cho thei la, kei ka kicho nom chu. Khat ngam tabang hi, i lhang sung ba, khat be be na la han nang. Cho thei na kicho doh lang kati chu. Mi phatah ahi. Papa u chepa kisin kha hi. Lolhinna lentah ahi. Aja, athusim kisei chu, memento nan pe chu, ka ngai ngam lou ahi. Alhahna toh hung kilou lou ne. Aja ni, ahinkho jong chom jep ding kati ka ti. Achu, akin anon na tabang, an mu lou ne ta nan pe. Ali suri chet ne. Ya. Ahijong la la. Hiche chu, leiset thu in tin, ahivanga chu, ama hi, Bible pa, hing sot lang mu hin kihe lou e. Achu, tunung tuma jong le. Khovel hina a, hitabang kibol ho hi. Khosung, khosa kholang, ho thu lang chu thil chu ahi. Khosa kholang, koimacha thelou a ikikou pau hi, hiche hi thil phatah ahi. Hiche ikikah uva chu niti aum khat na ahi. Hijeh chun sopite ho toh hi kisumil lou in apha in, hijeh chun kagel a kahile. Tuni hin, kei chun kalunggel a chu, kanti kitoh lhang lung in ten, agu jong kimun tin, atol lang jong hi, plaster ko hidang ta kagin mo ahi. Hoi lang lang ipi nan bol le, natoh thil got kiti hi lunggel ahi. Lunggel ho athem in ahile. Hilai lai hin talent pha uvin, chunglang lang na ve na ha uvin. Aja hu ha chu, midang uvin hen nang chi kithap lou hile, ui a. Chi kithap jeh a chu kihoulim thei. Hitabang hi thil phatah ahi. Hia chu aman, kithopi hon pha lou le. Chu jong chu i phatah ahi ding ahi. I gel a hile, Bible te hi Pathen in phatthei naboh uvin. Hia chu, kei hin kalunggel a, ipi jongle, tuna hung sisi jong a pon che kei toh hou khat um pom lang kati ngai. Ahivang la, kisei tu mo la, nu la hon, argument in bol la, kei kalu he kiti. Hia he, aleiset tahsa he, kum ngai a kangailut in, availou kiti mo mo nge. Ahia he, tuna jong hi, kangailut behseh a chu, program chom chu. Keima lam thu hijongle program chom chu, kanop lou beh ahi ni. Keima le keima ka cancel ahi ni. Hia chu, Papa hi, mi phatah ahi. Hia chu, in gel lou le. Program na kamu lou hi, tuchung hi. Kei vang chun program chu kape a, amu hi. Tunia hi program mu lou pa hung kai bou ne. Kahung lou banga, kamu lou banga chu. Phone a kibol le program kipe chu. Phone doh a chu kangailut doh hita chu. Ahile ama tahsa le hung kit lou bou ve. O gin kingai a hung kihung tu. Hia chu, o gin ngai hung pa mi chon ne mi tai, la kit ngai ta. Ai, tunung tuma la ken jong. Program kape talou, o gin a kai. Tuma hi, ama nan pe e na. Ogin kiti poupou a ja ahile, hung le dinga kamsah ahi. Ahi ti jongle, tuchunga hi, ilolhinna chung uva hin kipana seijou lou hi. Tuna program hi kavet le, anoi langa hin, pung 4 langa kimanchahna ding jong. Tuna hi, ijat isei jongle, Pathen thusei pa kiphat lamin, ijat sei jongle, ikikhen khen pen khu jing jongle koima che ding ham hi. Agam le pen, kei kei bou ding ahi. Khengdoi le kei kei bou ding ahi. Keiho toh ho le, kijan mei u tik che jong ho kasah lou ahi. Athusei kangai nom dan dan hi. Tuna hi, kimachai u jongle, kachom lou ding ahi. Chu, koima cha kamsang jum ding ham poi. Keini khoa vang chu, pung 2 a kikhen lou le, mi in lhung lou le, chu tuna hi program kavet le, nilhah a jong um nalai, chu kipa um tah ahi. Hichun nasa thim thim na nan kou lou ve, hoiya nan kilhen ba le, ma kou lang nunga khat nan kilhen lou ham. Hi kagel gel le, keiho sangin angei lou jong kit tan. Hi, naonun jong, athase lou ding tu kel. Hilai ho le le, nakou le nache lou ding. Hoila kam khat nan kou jong le, nava jal le le. Chu, Khengdoi ho kiti poupou a tuna hi, nahung a petna nahisah ding ahi. Chu, ani bei thum bei nau nahung mei thei ahi. Nala sah kangai le. Lungset lamin, ngai jong ngai ahi. Chu, hung hiu hiu ahi. Hia chu, kipana thu hi seichim lou ahi. Mic operator lam hi, kahouin lut ni chu nang kitong mo nai le. Kalung hang jep in kei hi. Mi tam le tam lou le, kalung lhai mo na. Tila na yo, mi po le le kei. Ava tuna chu, chambang kisu mo na. Haosapa chu athip chat in. Kei vang in lang, eu le le kei ta ni. Iti jong hi, agal jo na khat chu. Kei vang hi, hitabang gal le ka jo. Ava kahouin ni chu, ajing assembly kabol lou le. Mai mang kisu mo na le, operator teni, tapa, katupa le, kanaopa pi tapa, jong ho kan mo ho le, mi ho in hoi mo ve. Nang tu ti be se hi ta ngai ti. Ajing chu na mani chu kei, ngai lam ka kithum na na kei. Lungmon na sa lou de. Asi si kei khel ta ngai kati ki. Ahi chu hi ni. Kei a hi, mi a toh kichoh lou kei hi na ni. Ka nop louna, anom lou hi je. Ka nopna chu anom hi je. Ka thusei jong, mi banga kai nai len, angai ngai a thusei mi jong kahi lou. Hitobang hi kahi, hia chu tunia hi, kipa vetsahna a, kahung lha ahi, imacha vang kahin poupon. Houbung ho, bel neo kahin poupon, khulanga reception a kapelou tan, hichun, ipi jongle. Tuna hi, keima kakitepna chu, koi houin a hijongle, Bible a jong kasei in. Houin lutna in kiminphah poupou le, houbung a jong kapeh ding, haosapa jong present kabol ding ahi, neocha jong kati e. Hia chu tunia hi, sa jong sai ta, hichun blanket choh ding kati le. Jole, mipi hon, tusan lai ta kache ta ngol kai ti ding. An kha tunga pa hon, adap them ding ahi. Hia, ahoi sial khat, haosa teni kanpi in, hing la kuan na pan ti cha chai ta hi. Haosa chu ahipoi, ahivangin la, kei haosa chu hung kheng le a hung, kahi gen kahin. Ajeh chun houbung phat hung kitol le nahile. Aman, pastor pan, conductor pan. Ama houbung a chu, akhum in a chu ahin kou a le. Kheng le chun thuna ta kati le, kheng le chu apha kit tapoi. Hiti hin thanghat hung kipel le, hung kipel le, na lutna ding hi kihol a kibol talou. Hia chu, hia kilut doh le pran, tila hia chu, kheng le pa sa le nga chu pun ka dei ti. Hijeh chun kheng haosa ti khat le chu pun a chu kong lu na, houbung phat kan la le. Kipa umen. Nia ko sei ve tari na. Ahivang chu la i kikhop kit le pung kal thum lang val ta hin. Toulou tham lou a kimo tou vangin toulou hi ahai na. Kikhat lang nin chang le. Kei tunia kivailou, houin thah lutna. Hinkho na chung uva ka kipah lheh jengin, kei le houbung mite hin kipa thu kahin phong in ahi. Chule, ka chenna hi Khengjoi hin, Khengjoi te chu kahi nai. Ahivangin, akhai lhah hung ka ti la Vailou te kahi kit in. Tua haosapa Kou Thonghem hi, keiho ka upa pen ahi. Ama hi, ka kahin pacha hin, kei jong kahin pacha kahin. Insung a chu akithou kit in. Akeng ngai te la kai lou te chu akikhel a lou, na lou te toh in. Insung a kachen te bang, themkhat akikhel te chu, housa, insung chu akiboi a le housa, kichen te chu. Insung a ngan akikhel te. Hichun, apon ho le na na toh in, abon suvin, akilungto uvin. Alhom jong kahet, atamo jong kahet. Anei neilou jong kahet, ahivang chun. Koima chu koma kheng jai ho mong chu, kinei hijongle, amaho san thupi lom khat ahin. Keiho in function kaman ding teng ule amaho chu kavai jing chu. Ahivang tu chun kakoma chang khat a se hi ve ve hin. Midang kasai, kapah thei jing uvin. Building committee ho hin, houbung ho hin. Upa ho hin, kachunga kipa thu kahin phong in e. Chule, thu tamtah sei ta tau tin. Chule houbung jong nung kha diu te imu kit diu chun, hung kham kham chu hung kihong in, kipa man in, kipa vetsahnan, houbung jong tangka, hung kha sang thum in gong in, chule, keiho insung, na thil la, na pi ta na, kei le ka insung kin jong, bial kang khat pi den tin, tu a description a tu na pi tan. Houbung in khat pa chu, houbung chairman pan Pakai min in hung son le kipa min. Masang. Tunia Vailou houbung hi. Ken, keihon Canada la a kamun chun kei nan sep. Ahile chu chu, hia jong na jong mo, ti hi ka nung kimin le ding in. Ahinla, Pathen lungset in, haosanu le haosapa hin, building committee te hin, houbung lamkai te na hin. Ilungto tah a pan nan la ve ding le tu hin, alim le mel jong so lo ta in, dei le mel tah ahi ta. Sum seng khat jong ka to lou hiche chu va hi. Ajong, itobang ham tia jong agot uva kipetsah hi. Alim jong ka vetpi lou ahi. Ahinla, hiche chu alunga jong kahi poi, lhase jong kahi poi. Ta, khomite ho, haosanu le haosapa, ahilou le houbung mite ho ve leu chun, iti ham ti ho chun avet mo dun. Hiche houin sung ka da la, akipat jing kei jong hi, lunglut peh sang ka toh poi. Hiti hin, tuni hin, nahon, na kitah nau le, na lolhin nau, Pathen a, na thah nau, na dingchah nau, chutah na panna te ho, angi tah jeh chun, kan kote a chun sum nin gotpi vo kati le. 700 in gotpi vin, 700 lah chun 200 kei kahung chang tan. Lamka ti kala bahara. 500 hi kan polutpi nei vin tu chung chila malcha. Hi ken. Gai lang katin, che 500 hi. Pakai min in ning lahpi vin kati e, chairman, houbung chairman thang in la, hung kila. 500 chun nang kila pai pai in. Pathen in houbung mite ho, le haosapi le haosapu lamkai te ho Pathen tamtah malsom tahen. Chule, khosung haosapu, khosung houbung hin ho, houbung mipite ho. Neokhat, kipa thu kasei nom in. Tuchung che Vailou ho, houin na ring ahi. Ka kipana tahbeh chu, ka tupa hin, "E pu, na hung ding ahi," ti. Program hi vat sop in ta. Ka kigel le, eh? Ka hin program vat sop in ta. Masa ke. Nang che te te ni. Kong mai ta ka ni. Tu chu ni kipen sa chu tuni toh kahi. Ka lungngai chu tu kiche che. Keu. Ni to na pa ka sing ka kipa. Ni chu thinglhang khoneo la ti tante. Koi chu hi jong le. Kholin la vang hi kivaipohna jat chun diu ahi na. Um na le hi. Khosao pa hi jong le. Alampi pi um. Thinglhang khoneo la hi. Houbung kini hen lang ipi kini jong le. Khosao neo hete hi. Pen la lou le. Toh le tamo hi mo mo hin lou hi. Hiche hin, ako, kin som ni tah a jong hi jong le. Pa pa le, ne ne hin, ako ho to, so a pen la ho na. Hin ham khoneo cha jong, ei ta pa ho in ko la hi. Ka kipa le se, amani a in, Pathen ka thangvah. Hiche hi, tong ngai na khat. Man khat. Mi kin khat ni man gel pon te. Aya sum lut dan, tha lut dan. Imo in gel lai. Atong ngai lou chun cho cho mo. Ini mi yau sa hi. Pathen hou lama vet ding chun na. Atong ngai. Pathen hou hi mi yau si mo ji thei lou. Aya sa la si. Bible, nang koi jon ko tho se. Apo thei ding a yang, apo thei lou a kya. Pathen ni ho to cha yang ye. Ye na ma ni yo na Pathen ho ni. Yang khai ye ni a ha ha ni ti ni tu na ni ti a. Ka phondoh nom hin tin. Jong ka kipah mama in, hichun, kipahna jal in. Sum jong pai jong bang kihi jong le. Am kham kham khe. Sum jong hi, achoi lam in athoh tan. Tin tan. Tangka 1000, Bible hung mite, jalai piu bina ma jang Pathen tamtam tak tu. Last thing etan, khen ding etan. Seidoh louva hai mo. On seidoh katin. Kakipah e, ti kalval a sei ding angkon tuni hun i thinso nau le hon dong le chung uva hin. Lamkai te umchan a kivana, langa, langa mipi te umchan ho. Chule haosa upa ho. Phatah tah a, hoitah tah a, ninglhahpi ho hi kagel a kahile. Kakipah in, amasa chu, welcome speech lama chun, seiding tampi vang kakipah val behseh le, seiding ho jong chu lhinglou tah khat um in. Hijongle, tah hi, chang khat chang ni kan sei ding ahin, phat kichai ding ahi tah chu last ahi tah chun. Tuni Vailou in neocha hijongle, hondon le thensona ineina chung uva, salhanga kalson le, district langa lamkai teu henlang, ahilou le, hoilai laiya hung kalson ho hijongle. Tuna, Vailou houbung mite, houbung ngailutna le khohsahna jal a hung kalson a. Kipa thilpeh alen aneo kathei poi. Hinpe ho jouse, amichang chen kiminpha u hijongle, Pathen in, nangho le insung mite, bonchan Pathen in avelin phatthei naboh jing tauhen. Kakipah e, nachung cheh uva. Chule ta hi kikhen ding hi ta hi chun jong le lamkai ten kikhen na ngai bol dei tan. Nilhah hi program kisem dan a. Kihon i dan a program kan sem dan u hi ahile. Nilhah le, hilai a hi nomtah a hung jouse kikhop ding u. Pastor, Kangpokpi Section Pastor, Pastor Paohung ama hi, tuni a ding mong mong a hi speaker a chom bia kitu hi jal a chu. Nilhah teng jong le, ama thusei hi, i ngai kit lah lai lou ti hi, khopi te, Khengjai langa, khopi te ho hen lang, Moldan Nom lang hen lang, Lamsat Simol Khuiti Hing, ho jong le. Bonchauva, i lhah soh kei diuva hi, Pakai mina avel a kan tip nai ve. Chule, hung kalson, phai langa hung kalson ho hen lang, chule, Bol jang kalson ho jong le. Tuna kikhom jouse hi, i mopoh toh lou ding u. Nilhah le, Pathen thu i ngai kit u ahin. Hiche toh kilhon a chu, ta hi khen teng u le, mipi bonchauva i len neo bonchauva hi, an kong sokhomna i nei ding. Kingailut tah a, kilungset tah a, kipa le thanom tah a hi, tui hi jong le, tui tah a i neh khom uva. Al hi jong le, al tah a i neh khom ding uvin, Pakai Jesu min in kan tin uve, kipah chu. An kong sokhomna dinga jong, Vanjanlal in, taona i toh, tia, kan kisa. Tun sisa so, kem, na la khan Pakai Jesu min in so ve. Jesu Pathen in phatthei boh jing tahen. Tuhin mipi boncha ding utin, iman jam na din, taona. Mo loupi pen ka vahchoi min u, alhing jing Pathen le majouse bol thei Pakai. Alen aneo ka bonchauva ka sokhom diu in kong hi tahsan lhagao kin le na. Na loupi kiphonna nangma mel ka putnau hi thei na ding na vangbohna ka kin he. Hallelujah, ka Pathen Jesu Christa, na vangbohna ka ngaicha lou Pakai tuni hin. Nilhah pha jong phat mantam tah nei pi kit un nang na mipi te hi ka lungsung uva. Nilhah thusei ding speaker nge jong hiche na lhacha pastor pa um jong nang che kit in la. Mipi jong ka lungsung uva helna thah kipana thah ipe kit uvin tin. O ka Pathen tu phat tah ka sopi jate khel a phat chai khel a ka taonau. Ka phat lou jouse nei loupi uva nei lamkai ding min chungnung pen ka Pathen Nazareth Jesu min a ka tao ahi. Amen.